Talanoa manu denga ngai o le taiao. Abe o le la ua punitia po I poao. E sau malua fa asusu I laua lao. Sa sala le punga la au matala uao. E tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so ai le Samoana. So titau whao le sua malie o le vine ula. Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pula. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. Le asoko ua hoa ina I le Samoa moni. Le tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua soho ai le Samoana. Awa mo malie I maunga. E asofo na valo ia I mapaupauna. Levi inga ua whaako ia tuile matai. Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai. Tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei o aso o ai le Samoana. Le tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai le Samoana. Ioe Samoa upolpese o le tala lei ua so o nei le atu Samoa. Ioe talusia I au whaatasi upolpese ia malona whaatinoina I totonu. Elenga to le atu Samoa le atu Pasifika ia o le atu Vasa o le atu loa loa ia o pe o le lautelenga lava lea o le o atu o lana fe au wha le atua I tulu ina uma o le nei lalolangi. O te toi whatalwhatu, sa moe lau whafonga le nei tu la fiafi, o leo o wawe tu taimi ua iwa minute te ele tu la e lua, ia pe o le taimi a tofaina lea mo la upol kalame ia solua taitasi, ia o le tu la e lua I le Aoauli. Amatali e fo I au mga ruanga whanga solo, ia o le nei lava aso ua whaasinoina ma tofaina,
ia ele ngata o le tatu polokalame amata nei le lua le Aoauli ia ua taua o le Fasa le Vale a Taunu'u ia po le Fasa o le Vale ai ai a le taimi e saoai ia tatu malo whangasolo whatalanoina le nei aso e tolu ia a umala le pokalame al Fasa le Vale ona so o role ma le pokalame ia e whapeo na Fofogaina e le sunga le li i whaife au po le sunga le whawhengainga ia moe ngā ngongo tamasese i le tūlai fitu i le afia finei lona winga e so a le pokalame le nei ia ma le tatu pokalame le na pe a mai a lona winga ia a uma foi e te foi mai ia e whaau pea le tatu maftanga o le nei aso i le tatu pokalame le na o le taulongolongo ia pe a mai a lau tua mo oi le nei a vaenga o le fiafi. Ia, e ia tatu nunga o le foi o le a whangasolo, tatu tal me whasolo le ua tawali foi le vai o le wati, ia o le mea vave lava ni o le alu o le taimi, ia no manatu lea, ia la tatu whangasolo ia e pion tatu masani ai, o na mai a le tatu Faafetai i le atua. Ia o na o amatei na tua i lea o le tatu Auaunaga o le nei aso, ia i se tatu amata i se pese ia ma se talpupu i tatu te lelei alo tatu amata i le amatanga o mea uma e soronga Manuia fo im soronga lelei mea uma tatu te whaia tatu te olo ilo tatu loa mano tatu manosi e i Vale melea usi mai alo whaafonga tatu o i le atua i se pese ia ona o pene fore se tano e amata i tatu si mela whaafonga. Io ele atua lo mātou tamata ua lo mātou whaalongolongo atu a o whetalai mai la o fio. O ai o fia ngalue ua matua le whaatoanga. Upo le pese ua mātou a matamea ele nei aso. A le wala au la o fio. I o mātou whaalongolongo ma le totoa. I o mātou whaalongolongo ma le manino. A o le aso o whetalai mai. Faafetai tama i lo lofa malo angarelei. I lau mea lo fasili o le ola i o mātou tangata. Vi ia oe i mea umalava, a lea ungani le nei aso. O ina mailo nganga pa ia e tautu ruaina so vai ma so valea. A ole whaafafonga fo ia lo mātou atunu, ia whaalongolongo lava ma le manino i lo whetanai mai. O le tatalo, tato ma oe le nei aso. I watu mea umalava ia ate oe, ai aua o mātou tangata. Whamangalo i mātou li toto pa ia oe ke riso lo mātou li i matwhaola. Amene. Pese ia whaalongolongo atu a o fesili mai Yesu. Ia o tātou whaalongolongo ma le manino a o fesili mai Yesu. Ia upuna o le pese sa o tātou amatamea i le nei aso ia e manatu foi ia o le mea sili lava ma le amatanga o mea uma.
lo tātou fesili i le e te tau i ai le fesili. Ia, e iai le manatu leo ua amata mea fo'i ia e le tātou whainga lotu, ma pupu o le te talo, ma le pese, tātou te vi i ai ma Faafetai i lo tātou tua. Sita mai taimi ia le ni whai tātou lotu. Ai whale le i tū la le la tātou wanga i ai, ma tātou ia e toru le whai tū la, lea o le a tātou Talanoa i mea o le lalolangi nei. Ai le ia la tātou Talanoa i mea o le lalolangi. A ua uma ona amata mea whale atua. E ta iai mea tātou te Talanoa ai. Ia wā tātou te o loa i lo tātou lava lou sau sila fia ma sau malamalama. Ia le mea lana e palu whaasapasui e tātou mea o le olanga nei. Mea nai iai ale nau ta inga o le nei Auaunaga. Po o fea lava. Po o le a, le maea, ma le atamai o le poto o le tangata. O le matou taritonunga. Tātou te le a matalo i le atua. E faifua tala. E mea fuilana e lei o na te le nisi le mātango fia la fonga. Ia ona o le isau mo faisa na lotu, faisa na tatalo. Ia ona sa waile whaalongolongo mai. Ia upot pese ni aso. Ia whaalongolongo atu ia a ofisili mai Yesu. Ia saura i lunga i te whaalongolongo. Whaalongolongo le lei. Whaalongolongo manino. A e sau te fia whaalongolongo. Na whaafonga le lei male manino. Ia maua sau mea ngā. Ia i lātou o lo whaasoa mai a lātou comments. Ia a se fe au fo ia watu i nei. Ai le o lo whaalongo mai loa. Ia na i oso ro fo i lea i lo whaalii. Ma souto a tā mai. Ia ona mai mauale o le pese mara te taro ren whai te mine ndatu amatai. Pe a whai e manu malo ina lo fina ngalo. Ia e mani o tato mafau. Ia i mea o le lalorangi. Nei, ia o le na. Ia ele manatu o leo tatu mua on ave le vi inga o le atua. Ua i le atua fo ilo na vi inga. Ia e mātou te mori atua ila mātou whatalofa ia te oe Samoa. Iso se va po fea lava o le tafo le lalorangi nei. O lo mawhai o na e mafuta. E mafuta mai i le locally. Ia po e mafuta mai fafo atu o le neise tete. Po fafo atu o le nei atunu. Ia mātou te whatalofa ti atu o le suafa manumalo ke riso lo tātou li i mana tātou whaola. Ia e whai e iau masui. Ia e au whai ngā luenga. Le si ufonga le tai afo. Ia mātou te whatalofa lo ia tuai lo Tupa'i ma lo tō mamaru. Se ia mata mai lava. Ia i maunga te tele se ia pa ia mangaiti. Se ua pito matua se ia pa ia lava. Se ua pito i titi. Mātou te whaafongatu. Mātou te whatalofa tu i lau whaafonganga. Ia e lau whai ngā lunga totofi le atua. Iso se whatawhai taulanga. Lauao sina, tamā matina matutua ua. Fori la ngoto le soifua maleola. Ia e tainane foi. Ia o tamali, o tupu tamali. O le tātou atunu. Ia o tūpulanga o tama matene. Ia se ia o lava i se o pito i titi. E le ngalo o tau la mātou tautua. Mātou te whaataro fatua i ate o tau. I le suafa manu malo o le tātou mataisili. O le tātou li whaona. Ia e pe ona o amatene ai le tātou te talo. I le nei Aoauli. Lea whaato a se fuma 50 minute. E te aile tūlai fitu i Amerika nei. Ia pe o nei o lo iai. Ia le tātou ofisa whaasalalau. Ia pole o ngā tonu o le ai o le matawhanga umi po le City of Long Beach i California i le County of Los Angeles ia aolona stete o California. Le la o te tautua na tuai lo Tupa'i ma lo mamalu i le City of Long Beach it's a walking distance from here to the university Cal State University of Long Beach. Ia tasile nā mātaanga o le nei ai. Ia tūralata mātou le mātou e savali atua i le mātou ofisa i le angai i le o le street ale tasi o mātou lu mātou e tau o Paluveri. Ia o le street nga e tau tonu ai le whaitutoa. Ia o le kolisi po le universite o le Cal State o le ai le nei. Ia pea ma le se furu suli minute e te anga i atuai i lo mātou ofisa i tai le matawhanga. Mea nea le nfa ingoa o le matawhanga umi po le Long Beach o le umi o le foifanga.
nimo lava ai le tu sai nimo lava ai le tu yo I matu umi o ina foi la pea ma se fulu minuti te ala tu I le matu ofisanga ia tu I le sami yo ia ma le vaa foi lea ua Queen Mary ua fai ma hotel ia ele ngata ina no foi tanga o le fali tani malo ia o le mataanga foi e ia on tala fa so pito yo e ngai ma le nei tunu ma le lalo langi ato ma vai temi yo o le tau alona lua o le lalolangi. Ia pe o nai vaanga na e manea lo sa ili ni ai. E asiasi mai nei Amerika. Asiasi mai nei California. Ia o whaingo fia ona e loare me tuele matou ofisa whasala lau. E le vaenga tau o le East Long Beach. O le winga e le o le North, e le o le South, o le East. Ia e lata matou le anga i atu anga i alu anga i le loi se nieko. Ia, mo lo silfia pe lai ona uto lo lawina mo ila to no no foi le nei tala fatta ia mala malama il mele o titau Failautuai mo ila to ele io o mai America mo se te mi momo ia o na a sa ilia e io e sa ili le mena lua e sa ili ile university o nei a ai o Long Beach ia ma fasilia e ile foi ni Queen Mary e whaingo fie ona e maua le mea e te anga I mai I e te tawhau mai ia e a whea foi tātou ia se mele lei te foi pa e a whea mai tātou pa e whai maranga mai I Amerika nei ia le tau whinga sa mo le foi la ua uma ona whatar whatu ia lo tōpa ia ma lo tō malu ia ua manatu o le a papa veloa le tātou polkalame e tele foi iai nei tātou malo o le ne aso o le tula se furu malua po le tula na se luta o le tolu tali tula tolu ia I matu ni Amerika ia o le furu malua na New Zealand a matanoi matamata I o Tupa'i ia e Marchetta Saint Levi ia sa matano mo atu o le rep o le ASEA ia mai tonu New Zealand ia o le tula tasi ia o le a matano atuai ia ma le fionga I le sui Minisita ia po le fetalenga ia Faleomavaega Titimaea Fuimaono Titimaea Tafua pi matele ma Talanoa I le vaenga fo I lea ua vivesi ai le kako aulaka pi le 7 aside ia pi matele ina le ma Talanoa o te fesili ai ua ele ngata o ia sa fai matangata ta aloro tatou atunu I tausanga tele ai una fai foi yo e matanga mali fai aonga matai malanga yo lona winga na te lo umala na te sila fia le lei uma vaenga lua vaenga o tamata alo ma vaenga o tangata fai aonga pe o le mena o le olo tula I mai ile terminei lo va o e fo tato atunu ia ona o le tusi fo ile na vatu yo e tamata alo ai le leila le tatou Talanoa Samoa I tangata e lavalo la tu sila fia I le vaenga le o tangata na tauina le taua yo e wha malo I meni o talonga I to tonu o le malai e na ia a vea fo I tangata I to tonu o le li o le management po o le vaenga tai malanga so e manino le leila na fionga yo e ile swim minister I nai vaenga ia ona ele titia si te mi ma te Talanoa I mea o le whapolkiki a pi ma te telea ina ma Talanoa I le vaenga na o mea taulaka pi. Ia, ma tatou malo masani ia o le failautusi o le vaenga whai a le whatuatua I le atua sa mo tasi ia le whetalenga ia vaa whetalenga ia sale aula ia pe a tali tu la e tolu tolu fa e lima tali tu la e lima ia I matuni e o le tāna o le lua io I Samoa. Fai la si pisi o la upor kala mele nei aso I le whaatalanoina o I la tau. Rono inga le tele te mi talanoa I mata upu. Ai, ona umi te mi mātou te talanoa I la tau. Ai li am tala la por kala me ia mala o nanga o le nei aso. O te amata I tala o le whaamai. Amata fo I mo moli atuai o loo I lunga pia le mātou wō pāanga a le mātou wala leo. Le mamau atu le sa whain presidene
I le lua vestalu ai, a leo o so ia male paanga, o le wō le leif so soani fo ia mato equipments, i le whainga o le leo, ma me uma whapena, ia, ua tu ua le malo, ua whaimarangatu tu sa o le wala au pa ia le atua, ia le whatalenga loli, peni amina. E le I maliu la ia loli whamai, sa maliu lava ia leo so, ia ona whamai masani, le masani o le malili waitangata o le au le taua, ia ai o le whapena lava le wala au o le atua I lo tātou wola, pe whamai po le whamai o ngaonga, po le whamai masani, po le whalave lave whafua sei, le aisisi o tātou e loa, ngā luenga a le atua. Na oe mau, pa wale mea oe mau whai, o le ola, ma le oti. Pa wai o me fe tatou, o le tamu whai o tatou e fie loa, pen whawhea tatou fie ola, fie loa, pen whawhea tatou fie oti. Le se mea na tatou e whai. Pa wale mea tatou e whai, enjoy the life, enjoy le ola, o tu ina mai. O wane na, o le nofo tatou mtamu whai. O le ola le atu, tamu whai nisi o tatou e pule ai. Tamu whai nisi o tatou e pule. Ile mea lofa a le atua. Pa wale mea e whapea tu le tatou porkalame. Ia o tātou fia, I le mea lofa o le ola, ua tu ina mai mo I tātou. A o iai le ola, I nā pepese ia, ma vivii, ma Faafetai. Ua vela le ola, ola mātou wō, o nisi fo I o mātou tau ainga o wō mai masani, lea lava ua maua le tala. Whaamai. Whaamai I lungo le whai o ni tui. O le mea mtau tia le nā Samoa le Taunu'u. Ia, le tue na wina le ftofa man fa tanga o to sila fia o to tanga ta o ina fe ngai matua mai o laiti se o inta to faim tanga ta matua o le o ina fo o to walo ma fa nau tu le o fai tui o lo tato wa lo fa lea I le si o manga ma le lalolangi ma le mea lo fa le tuana o mai o le ola pe au tato o e fai o tato tui ia o na o ainga umalava o lo iai le malanga le maliu, ia male oti ona o le whaamai lea, po o te isi lava whaamai. Ia, e mātou te awa lo fatu, mātou te whaamai se atu le pese lea, pe a luana ni vai asa o mātou taina le pese lea. E mātou te whaamai se ai, e mātou te awa lo fatu e fo I le mātou wō ma paanga. Lea ua maua whatu a mai aso e te wai ma so o toe sauninga. Lufu ono, lufu fitu, ma lufu valu. Tolu aso on sauninga I le masina fo. Faila si umi ioe ona I lunga o le funga ele le tino maliu sia matou ia ona o fuafuanga o tonu o mautanga. Ngase ma fale maliu ioe le whaasosoina o I latou ia e tu inatu tino I le palapala ona ele o toe nā malaina le to a tele o le au maliliu. Ia pe o le nā mo I fōlinga e tātou te maofai. Ia e o I whale maliu ma whale mai ua tau le mawhai o na whaawasenga teimi e te tino maliu ia o na o le tele o le tangata o whapea o na walau. E pa wale o le tātou tatalo e tua whaamawhanaina a inga o whea ngai ma lea vaenga whaalawelave. Pe o fwoi tai au po le ase taimi ai o atia oe e o ma ia te au. Tato wo wa umana ta pena I tato awan I whate ia I tato I mea e ono o mai I le soifuanga male ola ia whapena o te amata tu whapena Samoa o le pese la masani na ta le aru le neva yaso o mātou taina atu o ne mātou te manatua isi a mātou wo o le na ia tu e whanota ina ma ia usuina lava le pese na tu sia le sunga le li whaife au ia sunga to ina ia vavae toma ia sa whaife au I tutonu o le whioanga po le nu o vai vasetai a pia Samoa tuto tasi pese la lentu sia e vavae whanota ina ma tu e usu ina e le tofa ia loli peni amina ua vala au ia le atua Manuia le atua Manuia lau whainga malanga uso ma I tatou uma I tono tatou li o whale ainga whaamisi atu ia le atua I lau tau whaafonganga.
Tau tino au mangasala Talumai ana pea na Salamoai ino ino io leanga Talumai ana pea Saotangi Taotala Pia maua lorupa Olatanga Tua te o e ama Yesu Talumai ana pea Na eloi lona pile Talumai ana pea na etali toluai etalia olava Vaaaoao Talumai ana pea na epia peseai Lealivi e ua Faafetai Ua te uomo e ama Yesu Talumai ana pea na eloi lona pile Talumai ana pea na eloto alapai Vaaaoalo atu ouki Talumai ana pea na mawai Samoa Ina apele o leali Talumai ana pea Nai solanona e oko atuia lola Te o e ama Yesu Talumai ana pea na eloi lona pilemu Na eloi lona pilemu Na eloi lona pilemu Ioe. Mana ia upo le pese. O le pese o fesili. Fesili mai, talu mai ana fea. Ioe. Talu mai ana fea na e whaiai se mea le lei e manuia ili stangata. E talu mai ana fea te le i whaia se tala e whaale angai li stangata. Talu mai ana fea na e foa i ai se me ave fua maasi stangata. Talu mai ana fea te le i whaia se tala e a awhiai li stangata. E te fesilia e fui oe i ate, oe fesilia u i ate au. Le winga nā le pese. Upo le pese pe e ioe, a ua tatu te whalongo longo na le fati. A o upu e sili o tau.
o ana fea na whai ai tātou mauō a Iesu. Mane ia upo le pese. Whatupu manatu e whatupu langona tu sia e le tamā whaiwhi au. To ino si o mātou nui sa vai toma sa whai ma whaiwhi au o le whioanga vai vasetai i a pia. I le taimi fo i o lona tūra i mai o se whaiwhi au tau fo i lona vai taimi i mea tau tu spese. Ta sile nā vaenga ia maana saunoanga. Whamai se tuari tātou por kalame, i mai tātou umalavo tātou ainga o loo iai, ia le whaanoanoanga i tu tonu o le li o whale ainga, mātou te whamai se atu le peselea. Whapena foi, ia te oeri tina mona, male mamalu o le ainga, ia e le wharetua o le li o peni, ia e au o lo whātu, ma whamai se atu le tātou por kalame. Si ufafonga o le tai au fo, ia mo uto uma ili nei vaenga o le fiafi. A matala o porka me va pia ono le uvatu le o toe mau tatou male o le mo meu fa fitauli ma me ono tura i mai o tele lo ia te oe pe fa pe fea ona e fa matala ina le soifuanga ma le ola me le esel fia i u te Talanoa i mea o le natura ma le mala anga fa ale natura o mea nioe isia langa tau te Talanoa lo i mo meo fa fitauli Tātou te nau, awane i toe o Samoa le melea, awane i toe pa i Samoa le melea, awane i toe pa i lea i melea, tau te whiu e Talanoa i ai. Leanga o mea i o whawhitauli. O whawhitauli o vaenga o le soifua ma leo langa. It's a part of a human nature. Le mwhai e tātou o no tātou e oa i le atua na whaia o e mau, ma tātou uma. Ele ave ASEA ele atua whawhita. Ave vesi la Samoa i te mili nei, i mea whawhai. Paule mea tau te tilo ia from different perspective, from different angle, tau te tilo ia i mea ia. Whalea onga. Ele ave ASEA le atua mea whawhita auli ma tatu, le aini whalea onga o le natura e tatu tia onga ai. Mena e vevesi a tanta femisili, se o mi tele so le whapea le tatu whainga malo. O mi tele. Ai le mawhai un tato sia. O le umi o toso whapea nei. O le malama fo i leo tangata Samoa. Ma le alia e o mea na natia. So e whamatala ala e le whawhitauli, ona whawhitauli. E au mai e le whawhitauli, tali o whawhitauli. Ai. O whalea onga na na tapena e le atua mo i tatu. E masania un ua tatu por kalame. Le whetau i o tangata. Whetau e o ai to tonu o maotafono whetari ai. Watu manatu tari mai. O ai tatu tele wheitai. O ai tatu e le a fia ai tatu i whawhita o ro langa nei. Peo le o a matatu i mea ia. O no tatu loa ilia. E le mawhai o no tatu wola i leo langa nei. E au noa mani whawhitauli, nono winga. Pe o whawhitauli, pe o ni teu fungala au e teu ai, le soifua ma le ola o le tangata. E o ese ro whawhitauli mtato, ae. Se ua Iesu sa o ala tato? E o ese ro whawhitauli mtato. Tato la isi Iesu ia soifua nei. E sa o pese sertala. Ai umi o tali o whawhitauli ia, e toe au mai e whawhitauli. Tali o whawhitauli e whea ngai ma tātou i le te mei. E tau sa o pese. E uma e tau sanga nei. Tali tonu mai e le uma ve singa e ve vesi e tatu. Le uma tu le mea e langa ele. E toe whaamatala e whawhitauli. Iona whawhitauli. O whawhitauli na whea ngai ma tātou. Nā tu te toe au mai a tali o whawhitauli e whea ngai. Lele o tātou wawa ai. Lea o tātou matam. Tātou o fo i tala o Tupa'i.
E le se senga ma le olanga le tatu te olai. Le ai ma se senga. E le whapea afo ile na uwhai atu o tu sipa ia whapea u yaso ia o tala ia e tena o le tala ia mose ma le papa o tai no le papa o le me tai runga le langi. Au tala titi. Eoi. Tele popole pe te whai mai o te whavalvalea rio e. Anina. Ai a whaina e poto tele. Ai o le tali tonu na utala. Tō tele o tatu. E whai mai tala ia au tatu iti lava. Tatu tele i lo isara e lua tui lalo langi lo e lalo langi pio. Ni mele tati. O lo ma whauwhaunga. O Yesu o runga le langi. O Sakaio o runga le langi. O Sukamolo o runga le langi. O fea me umortusfa i e wham. O mea umana umortusfa i e siota ma whauwhau pu mo o tala titi. Ai. Vai ku runga ngā vangi mongimo so le kaipa u. Mai se Sukamolo mai runga. Eoi. Ai o tatou soi fua ma leolanga. Na tatou ui mai i le pu mo. Le ia sisi na whanau mai loa malama whaasoro atore mea e te le lima e tau sanga wa i loa whaapopor se lau whaapopor e fitu whaapopor e se le varu mauron tati. E developed le mawhauwhau. Si me pai pa ele lunga i o tatou. E develop. E lese mea i o e. E na tau te tau Talanoa e pule o le character. O le character o le tangata. O le mea na ola mai e lese mea developed. Ai. Ape wanga i le vanga le ona o whaafitau li lea e Vaaaoao. Mauara ua wanoa o te whaitau ai i fans ale fast. Mauara ua wanoa ti nganga loka mai au le vanga lea i o e poloka. Ale hei tau pipi. Au o matua i o whaitau maninoa i alato tustusinga. Ai, le ti tonginga o ulalo matua o lo pala u lalo i alato tustusinga mana tu wata o lo tu. Ai, meo le tala whaatupu la iai. No ata i e mo whapea so tasila i tangata i le malama i le me tau o le ao o ina i le natura o mea o le fofanga. E ala lana o le itai. Langa foi lo te malama i le natura o mea ia. O le soifuanga ma le ola le tatu te olai. E le mawhai o no tatu o ese ma whawhitauli. A o iai se isi o tatalo le temine i le tua alo whaia ma ave ese atu whawhitauli a mau. O lea e whai atu tatu porkalame. E turu inga o le lalangi te sola i sasa te sola i sisifo e te latu i matu te sola i lalo. O whawhitauli a te maua i matu. E te maua fo i sasa o whawhitauli e te maua i lunga. E te latu i lalo i se ori la le tu moikama. Nai. Tātou te whiu e whamatala whawhitauli. Tātou te le so sola e se fo i mwhawhitauli. E tau te whiu fo i sa ili fo i whawhitauli. O le whawhitauli a ia. O le whawhitauli. Tātou te whiu e so sola i whawhitauli. E te la whapeo i matu saru whawhiangai e whawhitauli. E te la tui i sasa tonga po matu o whea me te la tui. Lai fu i li no iei the same problems. Nei I whaatasi ma oe. E te latu te sola tui o. Mai fu i li mai ka manga. Ewe. Uro ua tu tatu taimito sumar fitu minute. I pe uro utala noa tu whapena I mea ia. E mata tu aina porkalame. I a te oe. O me wala nā pe watu ma mai na i a te au. Le mea o le tangata whai mai ma le tangata tau whaleanga. Nanga le wauloa. O le o langa le o te olai. E le ei masi isi e whapeo le o langa nei. E sao mai le mea tau o le tau whaleanga. Eoe. O risi tangata e le ngana mai le upu. A o na ma whauwhaunga se ngaro fia whasi o kia. O le ale wingon mena. Ngaro fia papai o ka ingo eo. Ngaro fia wa aia I ka fia o lai sa ufi. Waita I tāre ma whauwhau. Waita le loto. Ai le inga ngana mai se upu. Ia o fea lau le lalo langi ne I o lai whai mai o tātou o tangata mama. E manino lo tātou I mea ia. Tātou ofte fia lea. Whaitaria lea tua le teimi e file mui ma toi fo I I Samoa I lon ta o tonga mani e. E moni e whai le ngā ruenga le tangata.
e whai la tātou ngaruanga, ai mautinoa e whea ngai tātou ma whawhitauri. O whai tau o tu nei i tangata i rei tapipi, o kae sole. O kae nga ngana sili o mkaukia sole. Songi le ulu, kipi le ulu, le ale me whai. Sole. Na toi fo i aro ma fofa pe sole. E Vale i malaulangi pe ala tu whaasanga tunuina le Vale leo ni tangata. Ai tu e pia. E iei le taimi e wha malama e le whaafitauri la vaia. O na whaafitauri. Ai sanga i ane le tai ia i la tu oro sanga tonu le mawhau ma le finangalo. Whaia le mea tu lea lana whai mari pese nei. Ia wha longo tu ia a o fesili mai Yesu. E le le fesili mai au tau sanga tonu le mawhau. Ai a fesili mai o whaatumulia tātou le ita, le laulau wa Vale, o upu leanga o le lalolangi, e whaaleanga i stata. O le mea sili na matanga sori. Tai o le malo, o kae sori ni, upu e maniti o tatino, whaanongo mwhaitau iai. He le mawhai no ta whaia ia tu e ngā tala sole. Ka le malo losi o tala e ngata ai, ai whai i tai o le malo. Ai si whai fulana o tai. So le e whai whaatasi atu i malatou whanau. Ola, o lai sole. O te ofo, manatu tatu porkalame. Se te te vuta manatu a fure pe ua mata na sopo atu le sopo langi lo ta mawhauwhongo wa pero ai ne enta me wha manita na lo ta vai atu le ngō le fake page. Omi atu le mea sau atoa le ngō lo ta malo tina sau ai ma le nuu e sau ai se I longo le nuu ma le fioanga sau se I whai e whaata tau a nuu ma fioanga I tangata nei sole. O le mea le na pe o talu I lo ta mawhauwhau. Ua pe ua makainga se share ka mawhauwhau I me whamangia ka nganga omi kua so me ngor tata le fake page. Vale valea tu e mota mawhauwhau. How do ngā mea ia? Ngā mea ia sole. Le hase whainga. E ta ofi e mea ia. E whaamatala e whaafitauri tali a isi whaafitauri. E whai a maua. E alu lava e au na maua. Ao le drag atua ia matatou ma me le o I mea le malo. O le ua amakanga iai le sao le tangata le mawhauwhau. E drag atuai ia mea uma a le tatou atu. Ia pe whapena. No mata wa ai tu te to suto minute. To pe atu si te mai vaenga le au te nei. O whanongo longo pe na whanongo pokalame fole le Aoauli ma. I fo ringo tau le na te whaia le pokalame na auti. Ane e whakasa. Tau le sorry. Ia wha marundu atu se la upu le sau le o le matai tapuala. O whanongo le na pe iei nei whaupunga. O ni tala e pe iei au mai e Faafetai ai. Le toe tali mai a le prestene o whamsinonga o whanua masuafa. Piu whapea mai e piu a Faafetai ai le anganga ua ia tali ai. Le au ngani whaalua lono winga na te tee le tusi mua le Minisita. Le ala ua luatu martusi lona lua. Piu a tali le lei mai le fionga. Fionga e purai a tila. Sa masania ono watua me fo I lunga. E a fo e justify ai pe a fo I le ngore analyze ai maseno watua video pe watu tanonga ia au lava le siva nga la faia la le to faia mena ia sui fo se me o te anga I twai o le mafaufongo o le malo I te mini o la tu Faafetai ai le ura lea ona o le manatu ua lalo ua mai le latou ua tu au lafo pe whapena o pufitau ni nā. Pe ua tu au lafo atila, purai atila. I le tusi lo na lua ale
Tamaitai Minisita. La le winga o le upu tu au lafo. Lona winga pe ua tau iai ioe ua tu mai sona fina ngalo e talia ai le au ngani atu. Ioe ari tamaitai Minisita. E aua ne i toe whaia se i sanga tonu mea o whamisinonga whanunga soafa. Io na toe whangasoro leo. Lea la ua tani mai. Ai o la whanongolongo le pōrea. Pei ua Faafetai ai. Ai o tatou a kalame. O le anganga maulalo o ila ua na whaia kalame le soala upule. Na la Faafetai ai. Na la Faafetai ai le li o pulea i atila. Au le tatou kalame. I le kakaunga ku Faafetai ai. Poi ngatangata ia. Faafetai i le atua. Ua ave i ai se mawhau sao. I le tangata lea. Ai le te i te foi. E ona talia le tusilona lua. Ua va iane atila. E vela le mea. O le mea moni lavana. O le ala, tatou sila tilo la tu la fono fa vai ono sumal valu o na pui i. E le o iai i ina se suafa se mea tau o lea. O le peresetene o le whamisinonga o whanua msuafa. E le o ta oto ina. Au iei sau tu la fono ina tu la fono fa vai ono se fulu ma le valu a o lona pui e. Po le i lona fa peretania. E le o iai ina se ingoa se me tau. E lai lo le le ala na e li o atila. A o inau ili mea nei. E le o iai tu tonu se me tau. Pau le ngona iai. O lea, o le wha masino sili, o le wha masinonga a Samoa tuto tasi. Le ngoa o le wha masino sili, o le wha masinonga a Samoa tuto tasi. Pau na le ngona iai. Ai le o iai se perestene. O le ala le ata le wha matala i atatu i mea ia. O aina momo noa i te tonu i le melea. Tole. Se i whautala iai. O ai le tūsi tū la fono ma tautia, leana te tūsusia, ma monoti wha leilonga mea i te tonu, le wha vai o le tatotu. Au lea lava e langi le pese, e ma pese mai i lau langi, o ai na solia le wha vai. O ai na tale pea le wha vai o Samoa. Lea, e ala lana umanatu le upule ai le i sautato malo momua. Tasi le nei tangata i longolongo alo na whawhita uli to tonu o lo tatou atu. Tata tonu lea. O te le to e watua ni whaatanoanga ni lava isi le te ora tu te whaia. La oro ese mene mea na. Lea le mea e tilo i le tatou atu ni mea lea. Tasi le mea pe o na whaia tu na mātou pokalame. O la tunu ni Amerika fia tele on tangata nu. E la tu te malama lama ilo la tu whawai. Ta tunu te le nei. Ai tatu o le lu i fo le mo tatu tangata. Ina ia manino mamala malama o tatu tangata. I le whaavai o le tatu. Ia le lau te whaitau atu. E te whiu e sue. I le mea i oe. I le whaavai ono se furu ma le valu. Lona pui e. E le o maua ai. I oe. Ia le prestene. O le. Pau le mea nai mawai. O le a. Ia na. O le whamasino sili o le malo tutu o tasi o Samu. Le sa sau whai whatwhatu. Ioe, sa polu. Lea ua iei nei ia si whamasino sili lea o ai fo i le suafa o le whamasino sili iei tatu te mine. Ai o mailo matamasi se ia. Vai lua lo martura fono o Samoa. Ia. Lea lai no nofo mai. A walu lai tonu whai tau i mea vai ngai fake pictures ia le e iai le whaumuina, e iai le teine a ea mana. Maisi. O ka e palu ngā sa pasui na palu o tonu ina soni. Mea le opo ngi sa le malamalama. E o lua le malamalama. Ma le whaatupu o la tau lava mana onga e momono i to tonu o mea moni a Samoa. Ia leo whai atu. Alu sa ili e te whiu su e ai i lona laina na ono suma valu pui e. E te le mawai nā sole. Ale nei o mai nei tangata. Le winga la le no Talanoa i le mele i afpura i atila. Ona tatonui nai lea. E iai le tangata na palukua mea ia.
e iai le tangata tusi ula fono, na ia whaia mea ia I lunga o le whaatonunga, a le sa whai ma taitai o le tuangai. Oi foi, o le malusi anga o le whaamasinonga, e ngata I nā atila, e le ta tauna to e o mai I to tonu lona suafa, I le fono a le palemene. Pe a fua tula fono e ngatai o I le whaamasinonga. A o aina whaia mea, ia tatou lolo la ia lea. E le la I titi le mea na ta pena. Le ala ue whai e le komisi sa ili le komisi e ala I pili e tolu ua li ua matula fono ina ua pasia wha tope tope e le panemene. Te tatu sila to ala wa ia mea. Langa o le whai tio mai lato e langolango ina le hita pipi. E au noa malo lato loa mamala malama le ia mea ia o tato te Talanoa. Na le pau al mele fai faleanga. Ewe. A sila to a fai ta tauna ngata atila I lana sori tula fono na fai le ua maua mai le fa pe foi ta ita na tasiari ta uma. Ale foi la ta malam lama ta fa alua le mea. Ewe. E ta taula na ngata o fai le fai unga le fa masino mutaina e fua I le ono sfuma le valu pui e. E whawhiwhento e o mai I parmene. Whawhiwhento e o mai. Ia o tusi ngā tula fono na ia. E iei tangata malatu a wala I tuana whai e au no. A o ai la le ta le per whawhai. O ai lea e whai me soli whawhai. Ai ni Talanoa mo moatu tatu por kalami momo. Tau te solia ni whawhai. Tatu te whaia ni whawhai. Tatu te suia I ni when whawhai. Tatu te le whes whawhai. O le atua lava ia. O le whawhai. O ana tula fono whawhai. O lana taitama. O lona taiala. Tula fono whawhai ia. Po le constitution. Ya masania ono walu mo toe iu e mea langa I tatau na malama le tatu atunu. Ewe. Tatu te Talanoa lo me ta o le whaavai o Samoa. Tatu te Talanoa I le atua na whaavaina le lalolangi. Tatu te Talanoa I le atua na whaia oe, whaia au whaavaina Samoa I lan talalei. Mai le I whaavaina e moso, pe whaavaina e nā whanua, pe whaavaina e marietoa, pe whaavaina po ai lava le Taunu'u o Samoa. O le atua to tasi na ia tuuina le maunga mūna pai le o ngā sami leo le Pasifika ma mau ai le me tau o le Samoa. Na tuu e Samoa e le atua. E le tuu e sesi. E le tuu e ni atua o Samoa na tuu e le atua o Israelu o le atua o le tangata Samoa. To e whau tatu por kalame I se taimi. Pea maua se taimi o lea ua vai atu ia ua o mai tatu malo momua ia o le nei tu la fiafi. Ia. Na tu le ua vai atu o mai le la le lei o Nisila. Ia. Lau Trainga Tupa'i, Marchetta, Sant, Levi. Ia, pe o le sui mai le Tupa'i se I tau tutu te isia I lunga lo wata wha mole po to adjustment. Yeah, there you go. Ia, po o ia o le mempa o le vanga fo ia wata ua o vanga ia la tu te whengai ma le vai fo ila tatu ua longonongo ai le ngata o Samoa dat nu umalalangi ia ona o le sao fo I o lea vai I to tono o le tatou Taunu'u a wala valo soifua maloloina. Ma o se mawanoa ma le tamatai o Tupa'i ia le nei avanoa o te whaataro whatuai Tupa'i ia te oi le nei aso ia ma whakasoreto tata por kalame me ia sau whaataro whatatunu. Ia Faafetai Tuilaepa mo le avanoa ia mua na whaatalofa atu le mamalu o Samoa o whaafonga mai le nei po kalami. Ia le alofo le atua o tatou aulia le nei aso fo ia malo soifua maua whaatalofa atu. Malo, talo Tupa'i uai. La le lei mai le nei tae o te lona nafto a tasu lua ia te utou, ma nei alo pulo, ma nei alo sei, ia ma nei fo ia. Ia, ala ta ngai le ta por kalame ona o le ta taimi. Ia, le fo ua e whailo mai lo swafa le tatou Taunu'u,
ia o te manatu se me sili ona o tele o tatou o lo lea ua taumafaina ia le vai lea ua tatou pe o a'u ma Tupa'i ai lalo le vaega fo'i lea o tau associates io e foi nisi pe matou ia o le ala ma te talanoa atu o lo te talanoa atu i Amerika o le talanoa mai au kilani New Zealand la ta'amata Tupa'i peia ona fai atu ele o ta'ua ni fo mai a talanoa i le vai ia mai sau tala amata i le vai e pei ona e laulunga i te tonu o au kilani. Ia, lelei Faafetai Tuilaepa o se langona fia talu mai le tā whātatanoanga talu ai po wane ma le tolu mai aso. Ia, o se langona fia Tele o nisi o vaenga o tamali i fo i tina ma tamā mātutu o tatoa Taunu'u. Ia. O lo o lato tau mawhaina le vai. Ia. O nisi la nei o i lato mau waile anga fia i aile atua. Ia. Ona ua maua le whaasilinga malosi o le tino. Ia, Ia. malo. Pe Tanoa, mana o whaaigoa atu. Ia. Ia, whaua mai. O se tasi o tina. Sa wala au mai e sulu mai ona whatoatea mai tua mai le whalmai tele mero moa. O loo mana o mia ele soani wa ia whaalongo i le vai. Lena wala au mai ai. Ia o te moli mauina ina wo i lona maotai. Ave i le vai. E whate ia fo i le tina i le te leo le ngase tau le mwhaina. Whai se tala tau le mwhaina sa vali. Ia ai pese i ua umalana lua vai aso ang whangwaina avi. Ua wala au mai ua te le whaasilinga marosi. A o se fianga le ala o whaalau i loa lea. Ona sa whaatalitali le tautonga o le tina. Lea te wala au mai, whaailoa mai o ana nafi nā lua wa aile specialist ina ua te amai ma le whalmaitele mero moa. Sa whaapea ua whaailoa i fo mai whaapitoa ina e ono remove ona kidneys to low whatungao. Ai o lea na to e alu ana nafi wa aile fo mai, a ua whaailoa mai. O le a le removinga ai whaatali mo sesi masina to esta mai mea lava lai e pi i longa kidney tawanga Vale. Ia o lea la whatu tinavi ia le tua to anga pe e inu lau vai a tonu e te toe bato e whai lau wha atama to e siaki. Ia o le aise mea wa leo manino e le aise tautonga e whaia e le removinga longa kidney. Faafetai Tupa'i. Tau mua e whaamalamlama mea o lo whai ai le vai ingredients. E te tau ona whaafonga mai lo tātou atunu. Langa e maofa lava ingredients. Not so many, but e o fofongia e facilito tele. ASEA, se e whamtala ingredients i po mea o lo ngau si ele vai. Ia, o lausi fia. O lo manino na mai sa e nisi whapea fo ia polo fesa o lo lato ngā lulue le tau sa ilinga o le vai fo nei vai. It's just the pure salt water and the chloride. E le aini chemicals o tu ua i to tonu o le vai. It's distilled water ma le sodium chloride. Yes. Ia. Ma tangu fie whapetele o ai tu ai ngā tangata e inu ai le vai lea Tupa'i. O le vai so se ngase. E le whapito au ngawha se ngase le vai. Pe whana mantua. O le vai alo whapea mai. It repairs ma restore and regenerate o dead cells o le tino. Ia o dead cells o tō tonga atoa se tulou tu tono tātou. Ia lea la o to e whaalelei ai mu se le pepe o le tino le vai. O le leila o le toi whafowina o musele o le tangata. O lea lava. Ia pe ona whai atu e lo ta wani fo mai. Ai, o le whaale leia o tātou o musele o tātou tino, ia mana tua foi o cells po musele, e iei cells o tātou mata. E iei cells o le mafo o le whai ai, e moni lea. Moni. O vaenga o tō tonga o tātou tino.
fau mai cells nei ia a le manuia ma solonga le cells ia ona whapena foi le na maua tātou to e ngā mai ese pe fonta faso mo e leo tā ua ni fo mai ai o le te tau mawhai ona ua iai ia ainga ie sa mamai ia pe foi o au ia ua iai le suinga o maua whaasili ngā malosi ia malo Faafetai o le vaenga le o le malosi o le tino i le vai o le ale se toi whaamalamalama tupa'i ia le inuina o le vai ai se me na o le tae au mana fiafi e nem whaina inu le Aoauli ai se foi e inu ai le vai a o le i whaangaina le whata e le tulou ia whaangaina le toothbrush ma mea whapena ia ole a wala le ina whaapea mai ia mua inu on an empty stomach in the morning whatatau la le taimi lewa e maleifua mai le tae au o lo o ngao ina le manawa ia ona inu leo le vai it's like a sila e sio lai te tono to tonga ia aele i a matalia lo waso e o isi waso tu la fono ai me somalie me lololo me whapena a lo o iai le vai e am whaina puipuia ia te tono to tonga Lela lin whape mai e inu on an empty stomach ai au fo le inuina se momua inu ai le i whaonga inga lau toothpaste ono lo iai chemicals i tono toothpaste ia pe whaon la whaasino mai ia umana e tama whaina le vai le tae au ia tam whai ia tele lau inu le vai o uli wa o ina e flush out mai ele le toxic i te tono o tino ia understandable ata mafafau tu sapele o se fo mai e manino ia o le mena o le mua o le vai to our empty stomachs o lona winga i ele ngā le vai before e li o atu ni mea inu o ni mea ai chemicals i o tatu tino mo le wha le leia lava o musele po cells o le tangata o le saolea o sa ona e o e tatu nunga fo mai pe ata alwe e vaila ta ita fo mai i whapea mai a wani e inuina whala au lea o nei malosi e mo mua whaisau mea tau mafa i e lea i e pe whai lao le vai i e mua ona e tau mawhaina taia ona empty stomach e le i amatalia lo waso o a uma mea tau mafa i o i te lea tātou tatu soli tu la fono wa ingu le ti somalie ingu me lolo ia ai le tu wai ai o le vai le ai anio na tulafono e le ai ni mea foi e fa tulafonoina o le to nga me ai paule mele mai o le sweet ma meo coffee meo le o le caffeine yes yeah o le vai o lo manino o lo manino e le ini tu la fono ai le fa pe o la tua e foi le oi soli tu la fono le na tau mafai me le tau a o tātou lava e whai e tātou le whai unga e tātou te pui mai ai. As long as e inu lau in manga le tae au, ia tele lau inu le mai o uli, that will flush out the toxins inside you. Ia whapea whona e wha maoni e inu i le fiafi. So it's all about discipline. Discipline ai le tatu ai, discipline ai me tatu te fia ai. E le work foi la le vai pe a whapea tatu sortu la fono i mea ia. Saulea. O le mea moni le tūlanga le na. A whai tātou te wha maoni e inu le vai. Ma tātou wha maoni e tau sisia ia me pui e lo tātou wola soifua manoloina. Ia e tātou te ngā lue whātasi, mauai e tātou le whamanianga e fō e whawhitau di o mai o tino. O le mero te tarutalo i Tupa'i. Ia whalongolongo mai le au fesili so o ia wala au so o atu ia. O ta fiu e tali fesili. E tarusia la ia o mai lunga i ma whalongolongo manino i le talanoanga lea e tate talanoa. Ta te ola i le vai nisi vaenga o le vai e te fia talanoa ia e tate le i o ili situ. E pe whaamanino a tili. Iei si a inga lau le ta ua la tu swafa na pui fo iai.
Sa sulu mai I le aso salente anei ona o le tina matua o lo o whata o tolia fo I le maotanga singa se miro mua. Ia pefa na watu le tapo kalame mua. O le sila lea mea e mata I tu. O le tinawa a tole vai aso ona tu lo whafonga anga Samoa. E le o tatafi pe tatala le leia lona la walo. Ai peila le na sulu male whanau watu le vai. Ia le tua ua wala au male whanau ua whaso solo Manuia le tina. Ia le la whafonga anga Samoa se e tele au ngā o le vai mō tātou. Ia tātou wō mal tātou ta tonu whatasi fo le mana le tua. Tātou te ngā lulu e whatasi. Ia ma whapea nā I fo ina whawhai ngō fie le ngā luenga. Ma maua ia o tau le malam lama anga. Ia ma tau maua le vai na ia maua se la vea. Mana ia. O leo ki tau whanau o iai ni nei whawhitau li tonu o loutou vai a ai ni sila I le tūlanga o le vai. O e o loo wadia e mai ni whawhita uli Tuilaepa. Ona wa pena talu mai le ta whatata noanga talu ai. Ua to a tele la le tele o le mamalo le Taunu'u. Ua sulu mai la ia te o mal manatu. Ai o au e a foi e mwhaina regardless tangata sa sai ne lato fa pen fai e una fa fo ia lato fa fitauli ai peta ia ne ina uadia e mai e ese nisi sa sai ni ile te to tele le mamalo le Taunu'u o le analia e mai loni fa fitauli masa ilia ia ele ai e ese le tulanga le fa tulanga ina le si vaenga ele peila o le mele fai e tato ia wa le me manino lava ele ai se middleman ile Vaaaoe ma le tangata e fia join. Ia. Nang le la ta vaventa o I le vaenga le o le tū le o le vai pe li pe ona whaamala malama ia le tūlanga o le le ale tau o tō na whatau le vai tōna New Zealand. Langa ese ma rate ma tō le. O le tawa ia New Zealand whatulanga ina mai le company mo le full membership le lau enrollments le iai e whase lau lusfulu iwa tā la 5 susene New Zealand. O le tawa na o le membership in New Zealand. O le tau o le preferred customer e lua se lau lua tasi 5 susene. O le retail price e lua se lau valusfulu. Ia ele lei o leo whanongo mai lau New Zealand o mātou ni Amerika e whase furu e nei tangata New Zealand e whase furu tā la le member e te member ai lua se lau se fulu io e fai atoa lau membership e la toa lau package mua io e o whangu vai e wha ia ma lau ma Charles e lua la popoa ono le laiti longa winga that's 8 altogether ia Charles ia ma whangu longa winga te tilo i le lua se lau 5 se fulu lau membership pe sau e ke whai oi ma member ia ona I matuelele ma le shipping e te fulu ma le 5 sufa io e sufa tala ia ma le tax io e mo matona mo whawhaingo fie ina mo whawhonga anga sa moa ni New Zealand. O le whase lau lua iwa le, it's all inclusive o mai mea uma. The shipping, the handling, and as well as the full package. Tusa e tasi le case e whangu e mawai peona e Saunoa Tuilaepa e ono I au two so le jaus le Reno 28 jaus me la iti ia ma me la po e lua ma le welcome kit. Ia na pe o mena e auna manino pa fonga me tatou atunu. Ina ia au ai le whaavea ia to a tele I latou. Ua whaavea I solo tala I tua e ma whenomia I ai lea ua toi wha manino me Tupa'i latou I New Zealand. Lea la toi wha manino atu tatou I Amerika a whapete le mawhai ona e sau e ki join as a member. E mawhai la ona e sau e whatau le vai as a non-member. A o le alofa le associates e whaonga ailanga member ID mo oe.
so ia manino e se lau ono se fulu nan mempa ia matou tupai ai se Okay. vangala ua e whaongaina ia le member ID ia le associates e peila oe mau ia ona whaongau na avele o tosu tala le a foi ia le discount e nisi vaenga o le vailava ia a tele i o le tu le olo fia mai to tele O le si vaenga pito e silina le wo mai mata i tuina ea uia i nei ani usila le tele aile o le whaongaina le o le Renew 28 yes gel. yeah O I le wa o titilo i aile a nga i tele le mamalo le Taunu'u e whaatau le gel le nei. yeah Ona ia o I fo I loa ai le tele o tātou atunu o lo o maua i ngase ai le mai loa ai Faafetai o le wa maua le nei wha mama avenga. To tele i tamali i mai se le tupao ali o na ngā lulu e physical. yeah Ia whaatea e mana wa mai ti ngā so o ngā ponga i tino ia tulo ia o ate vai o la tau au. Ai pēla wa talo na introduce i le Renew 28 gel o le wa fai mamapusanga ia i lātou. Le whala wa tele ngā i mai le tele o tangata e whaile oka o le kulini, le gel, ona o le wa tele le vai fofo e whamama avenga i tele o tamali, ia ai maise to tele o whanau, o lo o maua mai a tino le mai o le mangeso, o le eczema, ia wa to tele lātou wa lātou mo le mawina le whaingo fie, male le lei o le gel lea, mo whanau. yeah na mane e tate si me pese discount mo new members you know that yes e le discount o konga members ai le member ia e te whataula le retail price pe te kolo le ofisa pe te kolo company e whaasino tuar company ia te oere me tau on fight mo ila Ia tau mo le ia sila fie, yeah yeah, tell me sorry. Mo le sila fie o lātou na silingia base discount. Ia tau mana tua, e one-off lavalau membership fee te tongi le amatanga. E umalo le whawa yaso, kick in lolau discount, e te leto te tō mia se tupe, e maua o le discount, e oka ai lau supply, whatever lau supply e maua. Whapena whinga rewarded company oi I point, e te wha putuputuina e uma koe redeem e mawai au pusa vai fua, o jaos fua. mana ia na ua tu so na ua include uma me ke mi o lau me mua o lau That's right. se ka ole kiki ai le chao le maro na o le manatu na ta vole le o le chao e fa la mole le pa o lo experience ele ai e dry ele skin o lona winga e te tua roe e te apai alo lungo o lo skin ngai vai lo le ua ngoto I fo le mea ona o le fa pe tupa'i is for blood circulation ke I faisau tala Yeah. le vanga le Ese le te le o le sa o le nei gel ya tātou ia o te mon mawina ia ia langa leo te whaonga ina I le tae au whaapea le fiafi I mea yeah ti ngā o le tino ia mo le rash le so solo fo I le tino e na umalawana e whaamalu whaamango le leilo tino apply lo le gel le nei e penetrate e ke tango lava o e milima le te ilonga e dry e uma te whalongo te malu e te langona foi le ulu fia mali o le gel te tonu yeah e po o la lava me tina le a toa se 5 minute e whalongoa wa smooth out le tina o a foi me o rash po o ni me mangeso e le umia e atu foi ia wa dry up then that's when you apply the moisturizer. E ma eu le ngā o le gel. yeah yeah le nasa mo na tu te fa mai I le o le vaila te leo isi o vitamins o mo tablets o fala au le company na le liquid ia ma le gel. So the liquid from inside, our the skin from outside, from our lea fuling orime, and the gel from our skin from outside. Lo manino matang fie le vaenga lea
Tupa'i ia toe whaau Talanoa i le vai lava ma le eisisi mea le io e Talanoa i le vai ta tele i Talanoa i lona i tū i lona seleni. Ia o pe o nai tu na sa fa manino mai se lava le diao wa mata i tu ina le to tele le malo le Taunu'u wa ngā solo e oka le diao ia i fuita te lo le tele e whanau o lo maua i mai o tino. Ia vi ia le tua tautua nā ia a wha maoni le inuna o le mai wha pe foina wha ngā ina le diao. Ia wha pe nana kua wha siri ngā malosi. Ia, mana ia, Faafetai, te lola ua tele le... O le peo le tāua o le sivaenga o le tā purkalame, wha mole mole, ina ia malama le toa tele o i lātou. A whai e te sila fia Samoa e le o tasile me pio whaingtai le matu ngā luenga i lunga o fiso ta inga mat company. A whai e sila fia e le o lava pe le se leni tu tono le account. Then wait until it gets some into your account. Lengo e whawhita uri ai mātou o le tūlanga fōre le fisota i atu. E whapea mai ia le company insufficient fund ia le tātou account. Ia o le sin mea le tāua le Tupa'i. E au ne malama e New Zealand o lo whanongono mai. E meise wha i mātou ni America. E le involve le cash. Te whamanino mai le tautu vai whamone mole. Ia, pe o le mata upu ale nei so o sesi lava o loo wala au mai. E au lawan wha manino i ai le amatanga o loo iai requirements o le company. And also e le talia ina le company ni cash po le FTPOS le whaonga. Because it's an online application. E pau le awalan whai ai, it's either a debit Visa card, pau lava nao mea, le foi la tele o nisi o le mamalo le Taunu'u whapea mai, ia ele aini mato credit card, le aini mato debit Visa, le la sa o wha mamla maatili iai, e te leta walu ta maapo tina e apalai sa credit card because o ifo e tilo lau credit rating, but o lau normal account, le iai lau FTPOS, e mawhaina e request i le bank, e issue mai ai lunga i ngā lau debit Visa. O whaafonga mai, e mawhaina issue lau debit Visa on your normal FTPOS card. Pai se tu mai ala te foni le oro to tele ila tu whamone mole. O le olua tasi, lua I valua, tolu ono o tasi. Ia, le nā sa momo tātou New Zealand, o le telefoni le New Zealand, o le orua tasi, lua I valua, tolu ono o tasi. Ia, me te nā Tupa'i o lo Talanoa atu, me tira, ia moro silafia, o le isi telefoni New Zealand, o le orua tasi, o fitu lima, ono lima, ono wha. Orua tasi, o fitu lima, ono lima, ono wha. Ia, o le atanga I loa I le vaenga o le membership. Whamon mole, e whamanino. Yeah, o tusa o requirements ai ele company, it's very simple. Na o lo ingoa, ia ma lo whaiu, o lo wasa soifua, o lau IRD number, o lau emaili, o lau tuatusi, ia o lau telefoni, ia ma le ingoa ato lo o alu wai le debit Visa or a credit card, ia o le numera ato le card, o le expiry date, ia ma le security code. Ia nisi ua manino fo whapea mai. E le mana o e mai o lato wha maumaunga. Ia e whafonga anga Samoa, watu mo le manino. It's a very tight security ale company I o wha maumaunga. Na umana put in lau details, e paule me te titi lo atu le account number, nga o e kisi sfurulua le tu mai luma. E le pau na me e le mwhai e sesina. Na matua e tonu whatalia company o la tau e whea ngai matulanga ia. Ie me le whaamanino o ngā waiai nisi e masa salonga.
Yeah. E nisi wa e ngasa salonga. Manuia. Mo tātou ia te fisili mai so le ftoa uma nei ana whaalau atu a le futu e fisili mai ia whaalei longa so le. Ioe. Tātou ia New Zealand. Se tau ioe vai se peni ma se api tusi vaturo tusi fo lalo fa mole. O me fo le tuli tamo e tātou temi ia whafo mai tātou New Zealand o le orua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Orua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Ia pe te valawane i le orua tasi, o fitu lima, ono lima, ono fa. Orua tasi, o fitu lima, ono lima, ono fa. Ia, o numerana lua te valau ei, tarusia ia oni to fisiri mai, i o e wha mole. Ia, lua fa, onu ia le uva atu ova marisfufa nu mela le sangata le tu ina mai. Ia, mana ia whaim wha longo le lei, i oe. Ia, mana ia Tupa'i le vanga le uta. I se to e tato e pa ia i le mele. Tasi le whawhita au le whea ngai mato i Amerika. O tupulanga la iti, tupulanga talavou. Ia, le o lato advisinga na i o lato matua. Ia, e o sa oa i le Amazon, ia ma le eBay. Ai, e te le lo na faina, lea o o inai tatou el company. Le aso to e whamtalanga o le vanga le whamolmole. Mana ia le tūlanga nā Tuilaepa o nā sa iei se fontanga sa whai, sa manino ena a mai le whautuanga ma le lapata inga. O na le taimi newa Yesu su enga company o na iei nisi ia po ni company fo wala to duplicatinga le vai le ASEA a ua sell whatau o fie lunga le eBay ma le Amazon o le whautuanga au mai aua ta ina o to e whaatau ina whaapetau o fie o na tau te le mai loa po o ai company wala to whaia o a fo ingredients o mwhaina la to whaia o a una maua se a fo se ava noa ina ua whai se fontanga ma se tasi whaoli i sinia li mai Mexico. O le lano na au mai ai le upenga te whailangi. It was really good you get to see le amatanga le whainga o le vai ma the whole manufacturing. So no fo le po whapeifo. A whai u whaatau le i bei nei me tau ngofie. O sa ona la tau whainga le formula le whaonga le ASEA. Lea la watu whawhautuanga sa mua whamole ne iei nisi o tau lau tau te whaataua ia mo tau tau mawhaina e mawai nisi tūlanga. Ia o le tūlanga na wa mai whawhautuanga aua tau te whaataua wa tau te leiloa po ame wa iei tutonu. Ia. Ele ngata o le vai. Ele ngata o le vai lea Tupa'i. Ai so se mea tatu te whaataua mai i vaenga ia o le elua. Ele tutusa no na quality ma mea moni o lo whaataua i whalo o loi whafu. Mea na e au na whaetete i ailu tatou atu nua e whafongpoa mai. A whai atu lau whanau i a te oe. Whai i lau whanau. A ele whaia, au le whaia. Ua wharia marifia poto o tau langa le o le ola o tau le ola i mato. Ai oe. Mea tonu langa o le moni whawhita. sa unoanga. Ioe, o le whawhita uli tele le na o le tangi atua nei matua. Ia la tau whanau. Ai whali mai fwoi whawhia poto o la tau whanau. Ioe. E oe oka i e o sao i mea taungofie, e taungofie le tau to e. Ioe. Na tata i atua e leo nei matua. A lea wau ngani atu company e whaia le vai. Mātou te leo i o ina leo e whaatau mai i no whanga ia o business. Ma le si mea Tupa'i. O te fia Talanoa i le vaenga lea. Langa o le eisi kantai e whapea mai o lato mawhauwhonga. O le pisinisi o le vai. E o oa i le vai a le tatou atunu'u le vai le laula au o le tatou atunu'u. O vai na palu mai laula au ma vai o le lau whanua o Samoa. E te leto e mauafua se mea. Ia manino ma mara malama. Ai so ia tau te mai ma whauwhonga i o e taungofie nā. Aua tatu te o mai ma whauwhaunga taungofie nā o whai ngā pisinisi mei. O i a pisinisi o le o Manuia to tira tangata. O whea te sau ai mari whavalvale umi. E oe. Pe whapena. E moni sa unoanga Tuilaepa. Tā nofu ma tātou titilo. You can't put a price to a life.
It's Yes, not about the price, it's the quality ina yes. ia maua ia oile soifua maloloina. Yeah, ore na pe ole e o fo I tatu medication I mai tatu fo mai. Tu sape failau insurance e kipi lau insurance fa Auaunaga is money. Se le se Yeah. me te la tu fo mai ai tu te sila fia tatu. O medication ia tatu te whenua. Tasi na mea numero tasi o lo whaleanga I nai cells ma musele o tatu tino. O tatu medication. Tasi la le mea Tupa'i. E le o whaasaina al company au a whapea ngai, if you are on medication, e le whaasaina al company, o le lava e inu whaatasi le vai, ma o nisi foi nai lo whai mai le vai foi le o le can water. E le whaina, inu pera o le vai aia, le anga o le can water, e sau le meo le tise. O le vai le matitana no atuai, o le natura, o meo le fuafuanga, it's in sea water. Take it from Tala Tupa'i le vangana. E mana ia lewa e a mai le tūlanga le gang water it's not whape tau whaaleanga iai. Ai e watu manino a o whaafonga mai se tasi fo I o tamama tina mai Wellington ni. Yeah. O le ua manuia ua maua le whaasilinga malosi ina wainu le mai lea. Ai o le tina neto tititolu tau sanga o ingo le gang water. Ai o tūlanga ua diagnose ai le fatu. Ai o mai ua utu o i lunga le iwa o le numero su tasi le malosi o le vai o le gang water na tau mawhaina. O I lana tau fia I loa le vai lea. Ai maua lole ASEA le o fa maua le faasili ngā malosi. E moni lau sau noanga o ngā le gang water o le vaile na o alu le tise le whainga ia o le vaile it's natural ingredients e le ASEA foi e le se le tise pe le foi ni chemicals o whaangai nai. Manuia. Ai o luala ma le tala lea whamon Tupa'i. E te sila fia loa e le work le vai a te oe. Then don't do it. E oe, o pusa sa o a malesi mea. Tupa'i e whamamampea. E tatana walau te au. Po au le whataua le medicine. O le ASEA. No whamamama sa o iai. It's not a medicine. O the medicine, when we talk about medicine, we talk about what? Diseases. Kau ke kalangolo le ASEA, vitamins me uma whapena, tātou Talanoa le health for tangata, so I fuamaloloina. E whamanino me E nā sa o tūlai, e sa o sa noanga Tuilaepa. Sa o sa noanga langa o tō tele foi nā le wala au mai ia, e wala au mai lo whapea mai, se whamamole a Tupa'i, o au le fia maua le medicine, o te whaasa o ina. Yeah. O te whaasa o ina mōlo si la fia, o le vailea e le o se medicine. It's, o le vaila tau, e whaonga e tātou ina ia whaaleleia mu se le tino. Yeah. Le nā tātou I e whengai ma meo o chemotherapies, ma tātou I e whengai ma fōi, la le ta un mea dialysis, au wanga I e wha matoto ia o le nā. Au lesi vaenga Tupa'i wha mole ina ia manino wha longo me tātou, leo te fuafua tātai milo te wawai ati ai. O le a fōi, le ngata o le tua inga, o le whai mai nisi o I lātou pe wha pe whea, pe a wha pe o le wha mamalo toto. Pe wha pe whea, pe o le cancer. Pe wha pe whea, pe o le... E whaina o lau wha mtalanga I le vaenga nā Tupa'i wha mole. Ia, pe for tā saunoanga mo. E leo tā uani fō mai. Yeah. Ai, watu manino ua mātou aveina le vai le tina e breast cancer. Ia, o le tau tinonga lea tina ua mātou whaapsa ngai, au mai saulan tau tinonga. Ia na kimo sa whai e lua, e lima aso ta tia le mwhaina no whailunga. But wa talu ona inu le vai, lea la ua uma isi kimo e tolu. Ia bi le tua pena o whātu fo le tanoanga momua. Wa maua le tala o lolo I Wellington ni. Na toi alu le tina eva ai le oncologist, le specialist, toi whailanga scan, ai maua mele tali bi le tua ua manuia wa leise cancer.
O la Faisau. le ta ua le suafa o le whawhiangainga sa Talanoa i le aso ngafua. Whawhia mai. E iei se tasi o lana e ka le sia. Ua whaailoa atia ia o tina cancer. It's a bowel cancer. Ai ua talu na ingo i le vai. O se tala fia ia malona a inga e mai se fo i la tau ma le ka le sia. Ua to e watu tina e whaile wha atal fo mai. E whate ia fo mai e watu wa le se cancer. Ia, o tusa o moli mau au tutu nei. O e, o lato tau mawhaina le vai, ua te le whaasili ngā malosi wa mawai. Nā matua ro soi fuatu. Ono tasi. Oi au, oi ka fe sori. Au ro fōringa i pipi ia. Faafetai whae e Tuilaepa. O le vaenga o le tātanoanga Tupa'i. Langa le lei na ne te i ua tua ina i tātou, i nei mea tātou te tua ina lau sunga ma i lātou olo o ta pena ina le tūlanga o le vai. Tātou i e fisili au, to e fisili mai fo'i. O Pauli, so if you are from New Zealand, we order it. Ia vai Pauli. O lau porkalame, a le ftau te mono mai tonu lau i oe. Ne ai ele o le numera na te tau, o le numera o to New Zealand. Le lau to e tau inatu, o i tonua e te tau o no to e walau. O numera i e tau whailanga mai le awanga i matu mai lunga i. Ia me tonua le tau o le oso pā, ma le oso whaalawa. E wala au peta tau i mai New Zealand, po whea lawa New Zealand. Wala au wane i le orua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Orua tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Ia pe te wala wane i le orua tasi, o fitu lima, ono lima ono, wha. Orua tasi, o fitu lima, ono lima, ono wha. Mo Amerika, o Alaska, o tutuila manua, Guam, whea uma o territorial atunu nei, o lo iaini o tātou tangata, wala mai i le lima ono lua. Tolu fitu o ono lua. Toi whafonga mai, mo Amerika rawa ia, wala mai i le lima ono lua, tolu fitu o ono lua. Ia, mo i tātou ia e tu mai lunga o tau suafa, io e, ma tu mai au tonu mela, ia wha maruru watu, io e, whai mase mea pe se respect, ia tātou, pokalame wha mole. Ia, o le vaenga muli a tate o e Tupa'i. Ise si mea tate le ia o le vaenga muli lea. Ia, pe ona fia whaelo atu, ona pe whaena o whātu tātanoanga taluai, o lea walia e mai te fitau, ata sa sainisi a o lea ua wanga mai. E manino e wha manino, ona o lea ua maa ua whapea, o lea whaasala lau e le leitio tasi lima i vatolu whamo i nei. Ia, matu o le suafa o le tina i New Zealand. Ai ino walia e mai whaafita uli nei, lea wha manino mai ai. O ai uma e wala anga i le tina lea wa tu atu longa le tio lea. E le sainia i nei tangata nā. E ave le tina lea i Australia. E maia. Lela o le tūlanga i fia mau e tangata ia i nei se fesosoani ma se wha malama anga. I e lopo o whiao i le wasuru mai nei a te au. Ia mo le whaafonga anga Samoa. E tele lava le alofa le mwhaiena whaapea atu a mea o ese le o e lava o te tau mwhai se awala e whaingo fie mamlama. Ia maua fo i o tau ne wala au mai se toma anga. Ia manatua, ia o le tūlanga le whasalaunga le tio, o le wha mani nonga le nā. E le sainia i nei e ese tangata e ave iai. Ia. Faafetai Tupa'i. O na ua wha manino mai na vaenga. Ia, o nai au tō, io e, paru ngā veve ana i tono New Zealand Australia, io e peitai matu ni Amerika, mo territory uma le nei atunu o loo soronga le lei mea uma, io e, mo i tātou i to si mai i tutuila, i Amerika Samoa, telefoni te walau i ai, o le lima no lua, toru fitu o
o no lua. Io te whafonga mai, tātou mai Amerika Samoa, 5 no lua, 3 fitu o no lua. Ia tanga i loa Tupa'i, i le vaenga muli o le tāpur kalame. Ia le ua manino nei vaenga na, e le aise me ka o se middle man, se ka kapo ia whai mai ngei mea, ai ka ui oe nu mena o lesi vaenga i whai mai ai. Io o le kere fongi ko ka ia te oe, ai kere fongi me kia au, o avatua sa olo ia ki oe information. E le whainga kere fongi me kia au, o whakura ia wala au la tangata le whapea, le whainga whai na sia tatu wa mio Samoa le atunu ue, io se tatu walu le alu le o tangata o ina tatu, ai le tau te le vai loa i mea tau seleni. Au le lava whai atu le tala tatu por kalame. Tupa'i a mo so vanua tu mai le telefoni a lusi lunga i le o sau nei lunga le lau nei mutua le ai a tuani pepa sa i tatu numero pe o le mena fa mole le fisili mai nei tangata Whaamalia Tuilaepa ele o i ia o le numera lusi. Whaamalia atu ele o ia tia o le numera li. Al whatua ia lusi. le o sau nei li fai tatu por kalame o mama a toa lunga o le ai mani me ia la faina mo tatu ne Australia fisilia e mo lusi hakula ina i Australia o New Zealand to e whafonga mai ia walawane i le o tasi lua i valua tolu ono o tasi o tasi lua i valua tolu ono o tasi o ia Malaysia numera o tasi o fitulima o lima ono fa o tasi o fitulima ono lima ono fa Amerika nei o Amerika Samoa Guam Hawaii Alaska lima ono lua tolu fitu o io o no lua sorry lima ono lua tolu fitu o no lua io me nei fo isore u fa solo ina ngalo mea u tau de mana tua no mera io sa ore tala le to Wale lava lau Asia inu. io sa ore tala le to ina solo ta vale solo ina le ilo tangata va vena mo ita io e fa pena langona Tupa'i tanga isa o lola i le tulanga o le vaenga whapisinisi o le mea. Ta te musu a tau tarano. Ai tau pe iai, mo le malama o le tatu atunu. Ia, lei, o le toa tele lava o lātou o lo ngā solo mai. E whaamalama lava i ai le tūlanga lea. O le full membership o ina e mawhai a entrepreneur yourself e whai e o lau pisinisi in terms whaamalama whola i ai. E te member loa, a whaapea e te amaia ni tangata i lalo oe. Ia e maua i oe commission, maua po nesi. Alternatively, o lau membership lea ai a saule tangata e lefia member. A lana o le vaile mana oi. E mawhaina e o kaina on their behalf. Ai a mai la tau la le retail price. Le retail price la lea. O le tupe whaasili la le i te tono le retail price lea. O lau commission la tangata le onga le membership. Ia, wa e tele a whamanianga. E tele whamanianga pei fo ina whai atu. O lau oka le, lau subscription ne maua tai whawai aso. Ia e maua lau subscription ne na, a reward for e oile company iau points, o points la le ngā e accumulate, redeem lo, maua iau pusawai fua, maua iau jau fua, o vaenga umana o lau pisinisi. Ia, mana Tupa'i. Ona o le tātou atunua. E tau role upu role pisinisi. So le pise upu elea. Pise upu fo le e whapea o le tātou mai whai pisinisi. Ai o le mea na vai Samoa. O le mātua lalo i ateo. Se o lo so fua maroroina. Tau te fiu e whai pisinisi le o langani tau te ono. Tau te feo te aere a vea tātou mani milionea. A o le mea taua ia e milionea ma o milionea i le soifua maroroina. Nei se me sili man mea na. Au atu te whai tau se ina. O le mawhauwhaunga ai o tātou tangata e tele ina wha se ina ai. A o le tātou porkalame fo ila Samoa. E tu usa o tua upu matala i a te oe. A ele fia wharongonongo ai. E le leila alo wharongonongo i sisi mea.
No e. Pe fa pena po ai. Ia le na. Ia wa le manino e telo tangata Yeah. You have options. Ole option mua o lo join as an associate member. Le lai faile tuol pisinisi. Lua, it's a preferred customer. E te le fia faile tuol pisinisi. E na o lau vai e fia mawai masina te tasi. Tolu, the retail price. E te le fia member, e te le fia preferred customer. E na le whaatau lava lau pusawai. Mea ia options ia tolu e wha manino lava I taimi uma I e wala au mai. Le whaafonga anga Samoa, you have a choice. Tolu option e au mai e whai iai lau whiwhilinga. Ia na Rita Aperamo. Fa mo more o information le feno over to information fa pe nga ke ngofo New Zealand. Ia e te mai ia ona o lea o mai tatu maloro na tolu. Tupa'i ia au mai se yo upumun mudir tatu tunu ia ona ta fa mavaile mo se foi te mi tatu tanu ai. Ia lelei Faafetai na sina fautuanga lesa iai le delay sa iai o le tiliva ina o tatou mai ia e talosanga atu I le mamalo e le Taunu'u. Lava papale mai o le wa amata toi ngā solo lelei mea wa toi tiliva mai a tatou mai ia tuu avanoa o vavao o nei a Taunu'u e le o se Fautol Company o mātou ia ai onga o mea no ai Faafetai lau whaafonga anga Samoa e a whai wa whaile nei po kalame ma se ao ngā ia o tau mai se tamama tina o lo maua tino o mai ia I ia le tua whaatau whaina so tua Tuilaepa Tele Tupa'i mo Talanoa mo Rita Aperamo America Samoa ia vala au mai I le 5 tolu fitu o no lua Rita Aperamo fa mole io ne pe pe net no foi America Samoa vala au mai I le numero na 5 no lua tolu fitu o no lua fa mole Rita ia te tele mo lo wa no Tupa'i tato Talanoa foi se temi o momua ia tato e Talanoa ia Faafetai alo fa tele atu ia o lea ua Faafetai mo I latou uma fia malamala tatu por kalamena ia o lea ua mo le avanoa ia ma le fetalinga ia Faleomavaega Titimaea Tafua ia o le fu le ili mamau atu le asona nafi ia le sa veina ia ilo na tofi sui Minisita ia le lava le failo ia po ai tonu le vaenga le o sui Minisita ia pe au ia te mi ma te Talanoa ai ia o te fatalo fatu I lau fafonga Samoa ia le fu o ma filo ai ia ma le sunga ma le fetalainga ia Faleomavaega Fuimaono Titimaea Tafua o Faleomavaega ia pe o lau silafia le tatou Taunu'u ia sa fai ma tangata taalo a lau manu Samoa fai fo'i ma fai aonga a lau manu Samoa I le fitu ma le toa sefulu ma le toa 5 ia ua umalalu ngore malae I tau talonga la kapi a leo I totonu o le malae o upu fai a le tatou Taunu'u e fai ma fai pule ia o le tupa a li pata ia e fale lalo ia mo le lau silafia le Tele o tatou ia le fetalainga ia Faleomavaega Fuimaono Titimaea Tafua fatalo fatu ia te leu ia e mo fo nei avanoa tate Talanoa ai po e langona mai au ia talo fatu Tuilaepa tonu mai pea Faafetai sua malo le soifua manuia e lau fionga I faipule no fionga I le o leu te vatu pe o nai faini au fono pe o falavelave au le ia lo fionga leo mai a leo sau fafole man matou fone leo Talanoa atu I te fone ia le pa maria atu leo ia se I mautuane lau lo fionga Minisita se me Talanoa ia le vatu fesile o leu te vatu leo ai lo fionga tu ia no sunga Tuilaepa ia ia ko lo fionga foi tonu mai pea se ia la whanongonongo mai soli la tunu soli whanongo mai le tonu mai pea mau atuai sisi ia
Ia matalo fatfoi nei tula le aso. Ia man mamalo le fa fonfonga o fauna o nei Fasa. Ia tau ia amata mai ofisili le sunga Tuilaepa. Nei muli atu sa ofisili lau amata tuia le tofinga o tuina tu lau fionga la son nafi. Fa menino mai le Taunu'u ia po le afa mole ia le tofia wa batwed fa tuanga le parlemene ka peneta ia e te tau ameni ai fo ile tofi tau o le Taunu'u o le sui minista. Se fa menino po le vaenga le te wa fa o sui minista fa mole. Ia o le o minista lango ile vaenga foi le o puna oa mana tula o le matanga ruenga foi le puna oa le epe fa palangi o le MNRE. Ia le lei Ministry of Natural Resources. wa e tapena wa e tapena fa ma venga e fa tauina o tiute i le fa mauni tau e tuso lau tautonga na va i tu ele Taunu'u mo le fo i tofinga. Aftai lo saunoanga Tuilaepa ia e sao le lei ia mo foi lo foi so fuanga tato o lai ai se Vaaaoina ia tu ato e se lau se fulu pasene fa tino ai le Vaaaoina. Wow, o tato Vaaaoina ia e se tasi foi leo fa manuanga mai le tua ma la sanga bo ia foi so fuanga nei vai tau Faafetai tele o te tau sea e le Fuimaono li faafetai tele Faafetai ia e tusa o le vaenga. Ai le mea tāua na ufia mawai se avanoa ma oe le uso. Ia ta uso pele ma fanfanai ta upu matala. ia Ia ua vesia Samoa i le tusi vo i lea tamaiti ta alo, tamata alo ia na whataunu atu i le li o whanmavaenga foi. Lea le CEO o tatou o lokapihi. O lea sau wa ai sau wa levo na e tatara noa i le taimi o whai oe mtangata ta alo. I le tu o tamata alo. Lea o di tara o lea lau sile le vaenga lea ua watua di whai tio ngā tamata alo. ia Faafetai ia o le tūlanga le pēna tau whataponga hoi ai. E o mai taimi nei. E le tau di maina e tātou iuni la kapi e tusi na nena Fasa la lau wa maua le tusi foi lea o le Faafetai na tusi e tamata alo anga i le World Rugby. Ia po le tātou vaenga hoi o tātou tamata alo le Pasifika. Na whaila la tau tusi e whaarelo la tau le fia le whaingo la tau. Ia, e le nā tia i lalo nā tūlanga e le whatoa atupu hoi leo le tu e nā tūlanga i tātou Taunu'u. O le paua le pōlenga hoi le. O le soipuanga le tātou lai. Ia e uru hoi tātou ia ia le vāna no fua ia le vā tamata alo ma Failautuai. O la whawasenganga o le tūlanga lia. Ia pe o tau whesopoai. O lau tūtiro iai. Ia wai se a foi ia langona matatonunga mai le taimi. O la o vai malau tilo i le tūlanga lea i le tusi ia na whai e tamata alo. A le lo latou le fia. Ia pei fōlinga foi lea ua amatana i le winga foi lea tātou tamata alo o tau a mai ruma latou wai atatau. Ia latou e lea ia i lea mea ma lea vaenga. E mantua foi tātou au tātou ia i lea vaenga o ta alonga. Ia e ia se me whapea e tō sātou lai mai. Ia nā whai vai tau se ia o mai le lua afe se furu. Ia ni tūlanga whapea nāna na tū lai mai. Ia pita ia ne wā lua e alua. Ia wā iei fōi le malo si anga wa. O umia e tamata alo pe o fōri ngai. Fōi le iei fōi le lato malo si anga. Pau alo na se senga. La wā u whai te tenga a ula vai ia. E le mawhai e tamata alo. O na lato suia se whai aonga. Na wana i oe matatonunga. Na fui te reo te silafia. I le mawhaina suia e tamata alo ia se Whaiaonga. Whaiaonga i o me patino nā le iuni whai. Tō whinga Whaiaonga. A whapea fui lau lato le fia. A whai melo lato tusi peo na lato Whaiaonga. A maile i le iuni la kapia Samoa. E tilo i eima fōr whawhitau. I la o la una whai te tenga mal puipuinga tauna iai. O reisi mea sa tau na mua au mai le tusi le iuni. Le iuni la kapina o atuai. O na whatoa avele o lato kopi isi vaenga ia.
e pe tai ani o le pe fa polinga e o matemine o le o matusi le uni la kapi na la le lo ai ele o fitawi ele o tana fianga sa tauna mai mo mo kopi o le auna watu Samoa na watu Minisita watu ele sa I Tupa'i ai foi la pale ton tauna mo longo le tonu le ta po ia le tonu la to faiva ya le te mo silfia tu la me fa fitawi le ele ese ta longo o faia wa foi la to fasia sa tauna au mai nei ian so la pule to ele ta to pulenga wa ole io atu sa fai foi le la unha fa ma vai na ye ta io le tonu ta io le uni fa ma vai la to mo fai foi o po ai foi la ni fa le tonu tawan te wi mai nei fa le tonu ya na fai le o fo wa le fa pe ye o so fo ngana fa pena le si ato le fa pe o ai wa se o fa msinonga na e fai na su na ilua ila ia Auaunaga tautonuga tali atu ai lau fesili lau suga Tuilaepa tai Faafetai Faleomavaega ona la lesi uni nana taua ese mai le lakapi Samoa po le uni lakapi Samoa o le vaega foi lea le tatou PRP o le mea foi o tamaiti o tatou players foi le mantua foi tatou le ua iai le uni e tatou tamata'ano le faigoa o le ale ingoa na e fai mai pe lon fa sa moina na o le o tamata alo al Pasifika ile la to so ani me tu langa fa pepe ini me tu lai mai o ile la to sui e foi ile nana lona leo te tonu o le unia le lakapi alalang fai la to sui ton e foi la to so ani fa fitauri fa pe tu lai mai au tatou le pe tatou sa mo matonga ma fit e ile la to puipuinga le mo tamata ano tu la ia la to mo tamata ano le vaenga na le ona ave e foi la to tusi al memo mo la na le no fai to ise ele o te fai to o le fa o le sa ta una uia mai pe ai mo ta to uni no atu ia ai fai le la to copy ave i vaenga le ale folinga mai la na ave le tusi o ICC mai ta to uni ele o le me o le ala na o me pe o mafuanga na Tuilaepa le fa to ile o le wala mo le na fai ia ele o sa o le se malo Faafetai me tonu ara le mana i ta por kala me malo ofisi sa o tu ona o ngai la malo mam le vana e ngalua i le vanga na i le ngata o ta alo ta fu i sa fe o fana ta alo la ia na fai le tusi Faleomavaega o ni local players po fana mai Faafetai o la wa paitau o la paitau atu ia po le mala matau I mele na fai tu ia ie o lo sai ni uma la vale au atoa o lo sai ni uma la au atoa se tasi alta mane vanga nai le sai ni na si tau le na stamale o melani o le o melani ko le mata vao ia le o le tai o le pe tele lo por kapteni na tele lo por se kapteni to fie mulianga o te lona na o ia na le ma o le sai mai tusi ale au atona sai pali lo la to le fie fai aonga ia e tu o ta to mo ta to au se ese me ta to au mai au mai ia le meta o le va fe roi mari ia le mole le ma faina o lo vo mene o la kapi ato le na foi te sira fia ale fai fie se me ese win ma se win a ele fie ia la meta le fai to Ena ia wai ia te tauna fia ma fai mea fia fatasi le pulenga ma le au io ile ia foi ile ia ma le piano foi tu le mestanga te atoa ia la pe me uma ai mai na la pe e ma fai la wana fo ia e nei se me le pai no fo ia na foi te sila fia wa ta sa ta to ia tonu I ta to ta longa le la kapi ia o lau sunga sa tatou le uma na foi te sila fia ia na mata mai afo ina kapiteni mai tatou sulu lima se o te fitu o te mi foi lo ma le fionga foi ia lai sa se pulona mo nanu e foi sa ia tono tatou au fili o lo mai ai fata se terminei sa fa penana o lo ia ne komiti le lo foi na mata fontanga mate komiti fata si ai ia io le wala wina foi le to finga
Ni foi vaenga wo ia soifuanga. Faafetai. Ia, o taimi o le tangata ta alo la len tatanu. O le asa sila fa tangata faaiaonga. Yo I le ai le tusi lea ma le whengai ma le tausi o va whengai mata alo. O tūranga nei le va faaiaonga ma I le taimi I le au le taimi nei. Ia Faafetai, o lau vai atu ia le pe o le wa ave Fasa tamata alo le sunga le whaiaonga. Ia le tau whaalauloa. Talanoa te sila fia foi sunga le whaiaonga. Ia umanga ai me ia pe ona. Pai tio tamaiti. Ia uai, ia na whai atu o soifuanga nei. Awana I mātau masele, awana te mātau se hoi lea te tau wawa ai se ma me whapena. O le tūlanga ia, o lai hoi tau whailo na ia hoi nau ta inga ia le lei, ma maua se tali whaali e hoi mai malatu si o tātou atunu. Ia pe o le ele fo ia muli anga le uso le tūlanga tau whaiaonga. Inga nā soifuanga, ia ai, o la ua whaitau atu ia I mele tupu mai, le tūlai mai. E pile ieina I vaenga nai tamaiti fo ia mai fafo. E se fo I le lātou soifuanga na ola I fo I lātou. E le whaitiorina I lātou. Le lātou fo I taritonunga ma lātou malmalama. Le fo I lawa o mai lātou tu whaatasi matatu tamaiti. E le lawa o mai fo I le lātou fo I taritonunga. I le mea tau na whai, te loa le mafuanga na. O le o whaatasi taritonunga. O mai taritonunga o e fo I sa whapena nai alo fo I mwhana o si o tātou atonu o ta aloifa. E se fo I o lātou la ngona. E a lātou wawa ai whaingo le au me whapena. Ia o le tāua na ma tuhu nei tātou alo mwhanau ia o ta alo I fafo. E se a fo I le lātou malmalama ma lātou I loa. I le o I fo o lātou ma lātou fo I whaiaonga na. Na oina I lātou. E lera pe o ina ne Yesu te na inga ne nei. Ai le o whape o Yesu matua ia whahina te le o tātou au. E le o Yesu ma se o te langona e mawhai ona fo ia. Ai o te minei ona e o te le I o ai le uni fo I le whaise tala ma le. Na o le TV foi no mai fia mos fam talanga ma e foi sema total ya ele o mafaina ele o mafaisa va no na e fai asi pisi foi nei time o pe foi no ta watu nei time Yeah. Se on sai me lava pe o lo tau Hello, Fui. O longona mai. Hello. Ia, o le ua fale o le lei mai le tato mai Samoa. Ia atonu to e ise te mito e ai mana ia le matanoanga io e le ua talanoa sa o mai a pe o mele sa fia mawai se avanoa ia mana fionga le li fai pule. Ia le uto e o mai. Ia pe o le talia tuna Tuilaepa I lau fisiri pe olale se na mania le manino ia o le ala la baba ai I lotu da mai langa o lotu da mai na champinelli au mo sevens ar tatu o le o te failoa le tatu le tele o tata nga foi o talavori o nanga I la prediction foi le na fai manatua te ropo e matua e na e Talanoa I le mele o le e le te me champini ai I le au Samoa I lana seven aside ia po le 5 tausanga afto a champini 5 se 4 tausanga afto a champini le au I le si muni nei ai le pe ona e fa manino le mafuanga o le mena le ona e Talanoa fa pena I le tatu fo I vai tim talavo e ia le teimi e mo champini le 7 Samoa ai champini lava iana local players se isa no I le vanga tai Tuilaepa o le masalo e tula I mai o auna Failautuai le a o se fulmon tupu tau sanga tatuai ai le tai na tupu le mele na tula I mai o lo una tatonunga ona o faisi leva na o iai tono selection fai a onga ta o waluai I le fitfirino tatou au mafuanga na Failautuai lea o la o ai le materials le tono la tonu tamata ano le tono
e iai le avanoa e mawhai o na tātou tūwhata se au, mo mai a sampini. Ia, o ai pita iane, e ese whai aonga, le vai tau ma le vai tau. Man tua whai o whasolonga mai o whai aonga nei ai. E se a foi le lātou taritonunga, a o nā whai aonga o masa, tele aina o soani whirina o lātou au. Ia, e tele man tua whai a whapete iai o e te selecta, i whiringa o le tamata alo leo au ma le au. E whai a tātou whiwhiringa, e whai no sei le whai aonga, o le whamatalanga muli a o le whai aonga. Whiwhiringa o au, lau la tilo nā vai tau, i le tele o tamata alo le lei. Yo e matua tonu, e ma whaina siampini Samoa, se e mua siampini Samoa lana tai tō fitu. Yo e, ia o le mafuanga whalana na tō fia loa o te whai aonga. Na uta mo whai loa le whaatino le mea na oiloa, e ta tau o na whai, e o ai tātou tūlanga lea. Ia e le tau whai loa le tūlanga le Tuilaepa, o le tau sanga mua na o whai aonga ai. E le isi ampini, sa tau mo whai, tu whaatasinga o au o tātou tamata alo uma e nofo i Samoa. E uma tau sanga mua, le mātau sanga mua ma ngalman mana Rudolph Moores. Uma mātau sanga mua. O whai ui uri te tami sanga lea na maue. E whai ue lua ma finals. O ma ese mei ue lua finals. Toi watu la ia tau sanga so ai. O le whasolonga lana le mtanga fu i tami sanga. Na iei nei fese se inga o le final selection. Na tuar taimi na sa wha mua tātou au na sauni le ipo lalani. I lalangi huafe ma le fitu. Sa pa mua la iei le fitfiringa. Nā lana talo e whai aonga te tō fitu. E avatu nei tamaiti e o la au lena iei le amatanga. Le amatanga. E avatu e whai eile lato e ave le lato au. Ina ufatu lei o lei. Mantua la oe o tamaiti na uava ai e le whai aonga. I mato wae mulmuli e lua ia lena sampini. Uava ai le whai aonga. Te le tāleni. Ia o le whanonoanga lana iei. Na toe whale tonu la au le amatanga o wae mo e lua. Ona le tūlanga na. O ese mei tamata alona mana o e whai aonga te tō fitu. O ave fo e wha mua. Ia o tolo na le lei o na tūlanga. E le aima se su tamaiti ana tā ofi e whai aonga. Na alu le au. E le i avere i man Samoa. O le whanonoanga nana iei. Ia o te malkotoe fo i maila. Ia o le inei nei tamai ana tu ese. E le i avere tātou whai aonga. Ia na o la talan whai hei. O tātou e avere wha mua mero i e wha mua. Ma fo angana na leanga ile matou vai mua. So matou tā pena loa. Lena matou atu le Wellington, matou Champini ai loa. Mantua lena so mai matou whaino. Leanga le amatanga le matou tamil sanga tau sanga lea ona. Ua ave ese matou tamata alo, tolu tā ofu. Ai matou koe fo i mai i avea. O ina fo ina pa e kisi ai e tamai e leto e fio i se sulima. Ia, na matou hoa i lola ia, matou aulana. Tu fatasi. Matou atu lo na matou toi olo le vaelon lua, le vaelon lua. E ta ilua ia ta alonga e fai ai. Lena matou Champini ai lo Wellington. Matou toi faino le vaelon lua i Australia. Ia faso solonga na o vai uma lava o tamisanga lia. Na matou faino ai. So lesi me i Hong Kong matou Champini. Matou faino fo lesi ta alonga i so ai. Paso solo fa pena o tamisanga na o le tingale le o le alta fa le tonu matou ai sa le fo uma. Sa aua le final na te lo ai consistent le au le le fainga le fai mesi sia. E o ato to ina uma le talonga. O se quarter final po semi final. Ele o le ai o matou au pifolinga la fa fai. O le afai ina ia o tala fo i toto ma fai i taimi o malolo. O ina la te fa fo sia ni malo si o atu ale to e tamo fai. E nina malo o tele i o talonga fa pena o matou taimi. E tinana le ia matou ai le afa momoa. Ai mau te to e tamo fai ala fa lua matou malo. O le ata na te ilo ai so se mea e fai fia ma fai ma le loto i e o Manuia. Pe o le talia tūna tūlanga na e tūlanga ia whawhai a onga. Ma le tūlanga le tāpena ina. Ma le mafu ana whai e la o mau. O la o mau le na whai. Ma e o lea lava na o whaia. Na o taritonua le na o whaia le ana Champini. Na le lei e tato au.
Io o le winga na tala lo sunga Tuilaepa e hala na ufaia langa le tala na sa ufa na u ofo au te faia na u ofa au te faia ia lena champini e tato au e le fa pe fa le tonu na o ai me ngatai me io nera na ele ina o fa Manuia to wa o ngore na faila tala na e mo champini sa mo te to fitu na ilo le sulima ia le sa o le va tato o te mile o matuta al il te to fitu e ia u mata alo le leo lo langi ta alo te to fitu Hong Kong wa te mina e watu mata le leo o plex fa langi au pertania e ia ato i o Australia tangata ta ua sa e nawa ta e fetau i mo Hong Kong i se tuna men mana ai vai si la lo fiona le na faila tala le o e mo i lava maute e o tatou ia vai tatou ni na ona I faia onga to ino se yuli le po bogo tau ma fania ta io e tau ma faia sto ina tau faile au ia fa pe o ina mato wo ila lo se po e kap a mato faia inga mai le kura po le semi ai ua au ia o atu matangata ta alo uma lolang ai watu asa moa e o ai lunga fifiringa e o ai le kura e o le kap e le te o ilano ele se e o ai lunga alo le fai ina o fai inga mai lunga se i semi final o ina te lo ai o lea ia talin I la tonu na nai va enga e fa le ia ena e te le mafaina fa ngaloina le tautua si tasi le o tama so ina o yuli le po wo ia ilana tautua se yo fo ina o mailo na ronalo le tua pepe cherry oka se ai me tonu yo ta o mo tautua tautua te soani yo tangata fo ina o tofia una mo o yai tanga fo yo faia onga faia onga sa faia onga ia cha o te lua mo man mali le I lato na tainga o tangata tu a tole lato tatonunga I se me fai se nganuinga e ola taitanga tali atu Tuilaepa tulanga ia o se mea te faia iai malo tatonunga mafua anga e leina fai e le mafai na fatanga faia tai na e ui mai nei le au fo le na su se ava noa I le ipo lalangi ua le ava noa I le ipo lalangi le na e ui mai nei ta Talanoa ai alu atu I Samoa sui fa fo se a le wa au le tatu au le World Cup io e fa le le asa usa nuanga te mile nei au le la o ese atu le malo sa ai io e fengo meia le asa o e to e ai tu langa po le asa tala mo fa fonga Samoa ia o le Levi aftai io o le lona lua I lea o fa lua le na o tau mo fai wa te watu le lua fesfutas e le o qualify le o Samoa mani me le mato watu le o le mato watu foi le fai le au qualify o se au paule nga le au o mai temi nei mai sultas sa uma le World Cup o qualify for the next World Cup yes e le o mai la temi nei e le to ia I lava se me fa pena o tupu alena mato wo e tau mo fai le au ina ia e mato wo siaman ina ia tau mo se vanoa mato malo o uma celebrate o le a fai la mato wo e World Cup e mato mai Samoa o tele lo lava po yese men se wa ia I la u fai tau I le tai fono mane komiti na tai o mai nei le ma se nganga fa tasi o lai na foi ta penal mato prize giving al mato unia pia na tato uni na te silfia le unia pia o te plestenia ele ka pena ele ta penal meole prize giving in Estona ala wo le uni fai wa kolo atu fono le uni o fai e mal fai unga e fa malo lo Ia o fiu sili po ama fuanga ai tua I fa mai ole fa mai le World Cup e ama ele ai se ele ai aina le World Cup e au Samoa ia ole mea ai o lana ngai taimi fa savali matuta mi sanga I tonga sa matuta alo I matonga ioi o fail matuta longa matonga na le fai le polea a ta longa na vile tua ia te fono Tuilaepa ia te ai mai ona tala ia a fa peta te fai inga ia tonga e te le alu ave tatu au le World Cup io fa tala ia fa tai la ofio ma to umale le o talonga le ma to mai Samoa ma to fai inga ia tonga io ia man to na fai inga eleison na winga
o le alta ua nata alonga pe fai inga pe malo e se swinga ia maula nga longa le ia na matu o ala ia le tau mo fai ala ia no wana sa o te o ia pa malu lu ia le na fionga ma ave ma fu anga fai ino le au io le o ma fu anga na sa o te le ilo ala o ia le se tota ma io Tuilaepa ia na ia no o mai ia le non le unga ia te au mo fa malu lo ia no tali fo fai ia no fai o le fo fuanga le tau lai ata puni mai le sfaito o le matala ho ina le sfaito mo oi il fa nga solongo ro so fuanga ia pe ona tali atu na tu e pa tu langa le pe na tau Faafetai lea la ua umalau taalo le malai la kapi lungon le ua ese le malai le ua taalo la la se va ai Tuilaepa ina ua sau fafai i le komiti le o tupe ua e ua sau fai fatasi am Tuilaepa o e tam fai fa manatu ia na mea langa na fai i te miola kon kalate ia e tartala no foi ma to ia ma pala masania foi le fe fa manga roa ia o mai i to fuanga ia fa pena ia nga i luma ia na to ia foi ma li to fa manatu ina tulanga langa e fai sitinga ia le Faafetai le ua lata ina walo faturanga e te tuatuano ai fontanga la se tau maftanga mal au taalo fo ina ua tou tutonu o le maotafono se pulona makeneti tulou ia so ia o keneti le si o lo au keneti o ma ala ia sa se polona ia o le mau te komiti fatasi o lo le tonu ma te fono ale o so sa Faafetai atu te fono ia o ne foi no fai o le fai le ala e alo lo fa tele mai lava i lau fionga mo li atu lo fa angore si va anga se ia te o e tu saole lau foi nga ruenga o fia o tātou nei ma so fonga tātou ola to for tanga tamana pitola au tau ave tau tua i so tātou no na foi tu langa te faia ia ma ne fu fas tepu o ia foi le ma to foi so fonga ni tau vai tau io to finga umalava to finga mai le tua ia tu foi ia se lau pasene i le loa so ne ala so se vaenga e unga ai ia Faafetai Faleomavaega te tonu alo fatulanga te tua i fontanga mana tua ile ia ua ia ise mea tau o e fita alo fatu la uso alo fatu ia vai loau lava ale sape a tu whenua vai Manuia tele lo ia i tonu o le vanga whai le tatu ma tele le au tau whaaleanga e me se foi lau fitaringa Faleomavaega au o tangata e lava tau wha maleuta i lunga o penga te whailangi o tatan foi ele o i ngar Talanoa e sili atu tele me taua na te anga iai nei lo le ngasu ia tau whalanga soroi tangata i lunga o ia penga te whailangi ia maia se maia le tau wha e wha Manuia ma tatu atu nuu ia ma wha marita por kalamela na te vai atu na tu no o e fontanga ma whaloalo ia Faafetai mo le atu faamalo ma le Faafetai tele Faafetai lava i lau sunga Tuilaepa mo le avanoa o e foi Talanoa ai ia i oe ama tatonu le soifuaga o tatou olai e faapena lava ia so se mea i lelelei ia e ofa atasi ma le leaga ia po se mea foi e tau mafai e faalelei ia o loo mulimuli taʻi mai foʻi ma le ʻau tau faaleaga ia o le mea na agaʻi i luma le soifuaga o ia foʻi lo latou faia lea faiva ia talo fai e le fai na i se me lelei o lo wala le soifuaga la i faia o lo lafi tu o tangata e te faia me ni tau faaleaga ia e te le o ilope e se lumana e se lelei o le soifuaga fo a po fea e te iai o le taimi nei o lo tautua i le tonu o le ala vale vaenga e tautua ai o na fo e lo ai oe i oe ai le loa oe se tau faaleaga fo o lesi tau mafai tala o lesi tangata a nei avanoa mo le atu faamalo ma le Faafetai Faafetai tele tapuaʻiga so tatou atunuu so o se vaega o lenei lalolagi o maua mai lau fasalalauga Faafetai e maise ala o Faafetai faapitoa mo e foʻi o tinā matutua ma tamā matutua lo latou faia le faiva o le tatalo ia manuia si o tatou atunuu e oe ia o la faapena foʻi le matou foʻi faamatalaga se matou tatalo ia iai pea le atua ma ona fuafuaga uma ma ona faamanuiaga i lau sunga Tuilaepa tu sao ngaluenga o whenga i ma oe. Ia whapena fo ina anga lelei le atua.
loto soifua loto Auaunaga Taunu'u mai se uma maua fa'asalauga ia iai le agalelei o le atua ma lona to'afei lemu ia te outou taʻito tasi malaga faafetai Tele mo le avanoa lo fatu Tuilaepa ia soli ma tamaiti Falemavaega i fa'aumaina o lea alofa mai ia le uso ia kini man fatu e asara vaenga na elo fatu ia le fui fai mai nisi e fai atu ia lo au ma e tu rola la vaenga ai wane le fast ma lo fatai alo fatele so tu Talanoa le telefoni staimi ia fatai ho lo fatu koi kini ia ko fa matai te malo ia so i fai Manuia ia lo fatu ia fa so ia le na Samoa io e pili le ia le tatou o ia i latou na faatinoina ia me ia mo le malamalamaʻaga ia e o lona uiga o le tusi le vevesi ai nei ia le tatou e lona uiga tatauna tatou vaavaai uma i tuelua e faai o tamataaalo ia a o i latou foʻi o faia le management po o latou o loo pulea le faigamalaga e tauna paleni le equation e tauna paleni i tu e uma lua e aua tatou te tuuaʻia io e na o se vaega se tasi faai foʻi o le faaletonu o tamataaalo ia e silasila foʻi io e talofa sara alofa atu i lou alii alofa atu iā kini io e vaega ia pei ona iau paaga taalo ia o le matou vaitaimi i tamatou tautuaina ai ia le aua le tatou atunuu taimi foʻi o le malosi ma le talavou ia leu faasolo na sinā ulu sinā ia e faasolo i le matutua ia e faafetai i le atua i le faaogāina o lo matou ola ia ma so latou soifua lea lava ua oo i le palemene o le atunuu ia o le ua oo iai le soifua tautua alofa atu ia te oe kini le uso ia matoo ma outou uma i New Zealand ia le na le vaenga lea o le tatou tautua i lenei aso faafetai tele i le fetalaiga ia Faleomavaega ia mo lona sao ia Samoa i luga o le malae lakapi le foʻi ua o i tonu o le malae o le nofoaga ia ma le maota o Samoa e lufilufi ai ia na upu fai ia ma upu o le tatou atunuu le lava ua o iai ia tautua na ia foʻi ua ma paaga matou ola faatasi mai e matou ami o lelei solo i aso ia pe ami o paa po ami ona fai na vaitemi ia ua atu le taimi o le talavou o tagata matua pe mai ia le talapaulo se ao tamaiti fai mea tamaiti ao foʻi na tagata matua fai io e faiva o le tagata matua faafetai le ua manino malamalama ia lea foʻi vaega toe titi o mai tatou malo io e mai Samoa tatou malo mulimuli tatou pese lea io e fai mai se tatou koma inu mai sau kofe mfa ia le fuisi fai sina u malolo io e le pese lea ia ona tatou wanga ile tatou malo muli ia ma fa mai atu tatou por kalame pe mai tatou fai nga malo le tatou malo muli mo ni ia fia fil simelo fafo Solo se fai na pamo ile oranga fa Samoa Samoa yes fai so ala ye kai o kala o le ko vai o falanga inga o ka pena ina wa menga le kai o le o ku ma le ko ya ina ole o ma mi ki e o ki ai ki la mo le pe o le vai ma fingo ka se vai sa lo se su po si e ina ai ole o ma ku ai fai la fala si ko ya ina le ma kini fusu e ole peni ole a ole a masa sa mai kua fasa mai kua ia a to ele fane i u o ati fa fa mu manga la no no mo a no i fusi sa solo fanoa a e fai ile titama le viva mamaya
fai kala fa kupu felau lau wai pula fasi sia su su e bebes wanga fai fa manga yo kele fai kio si au kaleni ko sa me la ma ia to ele fane i u o ati fa fa manga la no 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 anu tipo si sa solo fa no Samoa, como huele, me fai uma fana loina. Ole benginga le ula kifa, ole Samoa e lo kola fau tele ke ulima, ke ulo faku si oka, kofi nei vale kulima. Ko ya ina wale ma wofo te wa unfia ele ke bo, a me fo ila na vale, file mai faso soso. En aule le wa en la ba oso mange ke wa ole liso, a ole ai ma ka kala so o fa pa si male fa au so fa sa mai ku ia. Ia, io e si fonga mātou fia li o tiuna vai lua. Io e, ma pesele na a ato e le fane i sumu. Ia, o le na ua, to e tasi le tatou malo whalongia mo nei a fiafia le tatou malo masani. Io e, o le autustusi, ia o le whetalainga ia sa le aula, ia po le sunga i le Failautuai a le tatou inga whai o le whatuatua i le tua Samoa. Ia pe ata le tu la e lima nei Amerika lona winga o le tāna o le lua i le taimi Samoa. Whangasoro mai tatou afoe, tatou malo. O lo Talanoa atu tatou polkalame i Faafetai. I Faafetai fea ngai matangata. Whawhia ngai maoe, whawhia ngai mau, whawhia ngai mtatou umalap. O le taimi lane nei, pe u whaasolo tangata ina e ewa le whalongo. Pe u amata ina e ewa le mawhauwhaunga fōre le, wā whea e umai i drummers a Samoa. Pe o le whesili le nao, leo amata na whesili le taimi nei. Ai le leila o na o ina tatou. O whawhit, o vaenga e au mai peni teo fungala au re soifua le teo lai ma o wolai. O Faafetai. E au mai peni teo fungala au teo wai o tatou tawhale le soifua ma leola. Le winga o utala. A whai e whai ma teo fungala au Faafetai. E leo ese mea ia ma le soifuanga ma leola le tatou teo lai. Le ana whai ui nei ala matanoanga ma le uso ia Faleomavaega. Na ufesili ai. Wa tasila le ngoa o le la walunga i mea o le ola tau whaaleanga ia. Na alo talo whai ai. I tau whaaleanga ngā tangata i e whai i le vaenga le le heita pipi. Tasila le tangata o matua tongi i lunga, tongi i la lo, o upu. Ai le malama le telo tangata ia. I le onanga le fo i tamali i o le tunu. Ia le ala ua wha malaulau mai. E tutusa la ma mea au tau whaaleanga ia. E tutusa mea na whaia tangata tau tua molo na ainga molo na tunu. Ma mea le whaia au loto leanga ia e nane. Ai ma nei ala na whasitala muli muli. E tala whianga i ma le mea le tala no tuata tu por kalame le mea le malama lama i le natura o le fofuanga. Tau te malama lama i lo i le natura mea na. Na fia le o isi au me le whai molo ainga ma lo watunu. Ta oto ai pea le tangata tau whaaleanga. E whaaleanga. E oti whai le lua.
e le ai se mea le lei alona ainga, le ai se mea le lei alona tangata. Aisea, nga pauale lo mea o leo lo fai. O le tam fai e whaleanga. Ai o le winga le nao tatu tala. Aua le taea le pola e motu i tua. Aua tatu te tu sa lava po le ale tau whaleanga o tata. Tatu o ma le manino. E le ai loa le ni tangata tau whaleanga le laulangi nei. Te lo le melo le gossip. Me o tangata whatupu tala. Fai mani mana manga o le au fai mawhau. E le ai loa le without gossip in this world would be so bored, very bored. Le laulangi nei tatu te ai. E le ai loa le gossip i le laulangi le tau te ai. O le matua bored, o le matua iwa o le nei laulangi tau te onai. Pe aisia. Langa o mela e taun tatu malamlama ai. Mo tatu le feita. O tatu manino malamlama. E le aisia vanua o le ita i le mea o le tafa. Ai au tatu feita foi. Vaenga o le natura. E ta tau ono tatu feita. Aisia, au te le ita loa. Ai. So o le angiru sa o ale mea. A le ita rata ta o oina. E o le na. E malamlama i mea i o le natura. Le o fai atu. E le ai lo se mea tau su e tala, ma se mea tau fai tala. Tiro le leia i ngā luenga ale media. Se o tangata sa ili tala. O tangata su e mai tala mo le sila fia e isi tangata. La le wingo le mea. Le na, au tatu malama la i mea. Ai pau ala le mea vatu whata sim fautuanga. Tātou i e whai ane mea o le tau whaleanga. Whai ma whai se mea o ngā. Whai ma whai se mea o ngā. Ai aua le ngata le tau whaleanga. O te reo whai atu e tu uro tau whaleanga. Whai pēr. Whai pēr ranga o vaenga o le soifuanga. Vaenga, tau te le tau whaleanga loa. E se la paneta e tatu. Tatu tau whaleanga pēr. Tatu tau whaleanga pēr. Iai ale te mea lolo lau tau whaleanga. E wha pēr ni, so le se mea sa o a ua maua i le melea. E le angalo e le lele tatu feo tifo. O tatu malama. E le anga le meta ur tau whaleanga. Ai le angalo tatu feo tifo. Tatu ngoto i fua male tau whaleanga. Le ala le ava no tatu o le amua. Ai le vavao ina le tatu por kalame lo so i fua tau whaleanga. Whai pēr. Whai pēr le mea tau whaleanga. Iai se taimi, se taimi o le atua i ate e musu inai, le anganga o le atua, o ta tauna tu. Wa e fiu matu e whatu e tu o le tau whaleanga. E le te e tua. Ai a musu la o le atua. Se walava. Tu iana nā mea le se alu mo e whatu, se mea mo se whasima mo e whangaita maiti. Mea lo e whaisa o ngā tupe o mea o whalavilawe o ainga. Ia la alu ralo te mi ilunga i. E te tau whaaleanga i lunga o penga te whaelangi. O le nā. Le winga tonu le nā rau tala. O whawhitauli. E le ave e o a ile atua na whaia o e mau. E le ave e sea e le atua whawhitauli mtato. Ao le ale me au mai e le atua. E ta talo oe, ma ta talo au. Ile atua. Na te au maia i a te oe le malama o le atua. E na te au maia fo i a te au le malosi. E whaafea ngai e mwhawhitaulia. None of us can go against all these problems that we have. I le larulangi nei tatu te ai. Se ia vanga nālawa, ua au maia e le atua lona malosi. Tatu te malolosi ai, e whea ngai mwhawhitaulia. Ai le ave se le atua whawhitauli. Mea foi nā len whapesa mo o awhia e le ave se le atua mea nā. Tatu te a o ongai. E whale a ongai. Le malo fau. Le malo le ufai inatu. O le whale a onga la mo le malo fau. Wha Taunu'u i ona tiute ma whaiva na ia ave i tangatanu. O le vaenga ufai inatu. Na Samoa. So ia to te toi nau e u mia le pule.
ua mate ia e le atunu'u o tō whaiva sa tō iai. Whanongono le leia e whono i vaitemi nei. Ono tō loa ili saunoanga whaipule. O le tua ngai. O lato malamano. E me se asu I fōu ia e atu. O isi sui fōu e atu ua lewa ngā lulue I lalo o taita inga le malo. E lau le ta ua ingo sui. A he te whaalongo atua I ala tu saunoanga. E manongi o mai sauno io I le manongi la. O le ala manongi. Manongi whaafia pule. Whaafia poto. Fia pule. O le taimira nei ala tu. Whaato ato e mau aso lato o vano e whaimata I tai o le malo. Pe ao lato tau tino uma lato mea ua lewa na pou mai. Ia. Mea na lewa atua tato por kalame. Ta talo mo Tuilaepa. Ia mau alo na malusi. Ia foi mai e tū le whaamsinonga le atu. Ai. Tau tino uma na mea whau ia na whau I le atu. O ana tū la fono lea iei le li le utanoa tu e amtanga. Le li le of purai atila. Tu sa pete no foi fafo telo I Samoa. E tasi ala wa ai, tasi lau tutilo e fai tau atu yo I mele atu ono su valu tu la fono whawai, lona pui e leo iei le prestene. O le fasili, o ai li tangata tusi tu la fono lea na haia e le Europipi. O ai li tangata tusi tu la fono lea sai tu tonu le li o le Io e na topea mea I o tu la fono ma sui whaalililo e au noa ma le sila fia le pale mene ato. Ia na. Leo whai atu tatu por kalame. Na whape manino vaenga e toru o le whaamusinonga, o le pale mene, ma le kāpeneta. Ia po le pūlenga whatonu. Na manino vaenga na ia lato pūlenga. Ele to e o atila. Io e. I lana sori tu la fono ua ave I ai ele isi o le whaamsinonga. Tau rona whaatino, reinforce, le vaenga o leo, whaatino. Le almena o iai. Aua tau te salua I lalo le whala le mea leo te Talanoa tuai. To e ola mai a inari tu unga mau a tila, to e fo ia tu Samoa, to e whaawau lon tofi. A sa te tau na whaao le sala ina ua mautinoa, io e le sori tu la fono. Ina ufa maunier so tu la fono mai le whaamsinonga. Ai to e ola mai tu tonu I to e au mai le fono al kāpeneta. Palemene, fono al palemene. O mea matau tia mea ia. Io e tau te le salua I lalo le whala. Le ala au te whai atua I Samoa. Aua tatu te fiu I whawhitauli. O whawhitauli e whea ngai matatu I le teiminei. Tau te wheo tia matatu o whea ngai tatu whawhitauli. E o mātou tātou ngā tupulanga, tu tupu mai le sia ngā tupulanga, o whawhitauli ai, the same problems e go through ai. E le ela se te mea o mai. O le mea e tapena le tangata lea o le asau e alu e face whawhitauli. E le tapena ina tātou ma tātou whesiri le atua ave se atu whawhitauli. E le ave e sea le atua tulou. E le ave e sea le atua. E sea. E le manino ai la wa ai, ma la wa ai, le lalo langi a le atua le e soifua ma ola. Tau te fiu e sen meo leo tatu tau fe meo leo whaita. E le ai lo le gossip ma la langi le tau te iai. O se matua lalo langi sili. E oi. On the board. Yeah. E le se, pe o le iwa ai lo langi o le lopo a meo a fai, pe a le ai tanta whaitala. Pe ale ai whaatuputala, lono winga, e ta taua o na iai whaafitauli, I lo soifua malawola. O tūra mai pēa la mea e tūra I maru tātou atunu. Ia ona nā. O le mea le lei ale nā, o le tātou loa, o na maile malosi ai tātou te ui ai whaafitauli. Tātou te go through ai whaafitauli. Anyways, e le eiso tātou malosi tātou te go through ai. Pe ia whawhitauri pe o pasi mā. Tātou te tilo ngā luenga meno le vai. Le vai e sue. The water find its way around the rock. Po fia lava le mea. E natu lo le vai e teie le rock, ta milo. Sue. Whapena le winga o tātou. Nanga o whawhitauri.
whawhitauri e whea ngai pēa ma le tangata. O mai ai tala o kenese, whaitau le au whaitau Tupa'i, tātou te whiu, sa ili se vaenga o Tupa'i, e ave ese ai whawhitauri ma tātou. O le mea mo mia tātou, ta talo ile atua, e au maia lona malosi, e whea ngai ai tātou ma whawhitauri. Ai tau te talo loe a mai whawhitauri, a tonu e mei nei whawhitauri, ai tātou te whetau I fo'i, the same whawhitauri tomorrow. Next week, next year. Right. So, o te talo la tātou te talo e mai malosi whale atua. Tātou te whea ngai e mwhawhitauri. Tātou ia e malolosi te tau whaleanga, o le a foi, o le porkalame, o le whautuanga ala o porkalame mo e. Fasa vale ai te misa oi. A wara tu ua. Fai pēa. Fai pēa laua mio fai pēa. Ia le nā. Fai pēa. A wara tu ua langa e poa taile la rangi, ma le ai ni mea tau te Talanoa I ai. Pe a pawe tuu siau tau whaaleanga. Fai pēa, ma fai pēa. Nioi. Se na mawai o se ia pa wara na te me te tero fai I mawani se si o titu le awala ia pe matanga se me yo ona o le tulanga na ia pe ona o Talanoa atu fa pe na Samoa ia te oe ia o le mea o le fia malamala tatu porkalame o tangata tusi tulafone na matu Talanoa na po matu porkalame na po na fesili sa o ia I le fionga ia vui po le tala le ua anga I maitua pe o le mai nisi porkalame ia ma Taunu'u ni sila le latu porkalame fo I nisi le u whailoa mai ai le mea le suenga fo ia ile anga I tele ia I se matu tala I le vaanga le ai pe I fa au tafa atu la porkalame ina ia I loa le Taunu'u tau te fiu e wha alu whai e ia le taimi e sao ai ia si vale le fasa atu. Le ua mai e nisi porkalame ua fesilingia le tangata le sa failautusi mo o le fono. Ai mai lan tarsao ia e le whamaunia le matu porkalame. Ai tau na o matu o vatua o na u te lalo o le vainga lea e fasa le vale. Ai le taimi e sao ai. Eoe. Iai le taimi e sao ai, pe awala whapena le tātou porkalame. A whaila o le nā ua whapena o na whaatinoina le nā vaenga e lea li isa Failautusi. Ua watu su e suenga masa ilinga ai a mailan tali o Tuilaepa e to tasi e ana le whaatanunga. Iai le taimi e sao ai. Ai a whaila e sao ai. O le ale wa ai e Samoa I mea ia. A whai e sao le mea lea. O le ale wa ai e Samoa I le taimi nei ma le whea ngai ma le tangata u whea ngai ma mai o le tino. Tau te amai a fo I le me fo le tau mwhai e toi whaalalanu le si ngā mai a le CEO o le mea ua lewa o na tapena. CEO o le soifua maroloina. Talo whai Minisita e whionga ia valasi. Tam whai valasi au mai I lona tūlanga le lei ma le tūlanga oina. Ma au mai ina ia mawhai o na nofo le lei I ma fau tangata. Le si ngā mai al CEO. Fo I le ausa. Tam whai le Minisita e whaamatala I sona whaamatalanga ina ia mawhai o na sit in le lei le mata upu I ma fau o tangata Samoa. E se whautala I ai. Whautala I ai ngā luenga ale whatuatua I le atua Samoa le o lo whaine. Ai ana o se si Minisita ua lewa. Ai au mailon au mainga o lewa na tapena le si ngā mai. Al CEO lea. Po le ala vala tutoi ngā whaapunga tau te whaapunga ai. Ia o le nā. Tō fia lau si mai New Zealand. Mana tua fo I Samoa mana upu. A o na oi le Taunu'u I se tangata. O le mele tau te o iai. O le mele tau te o iai. O latu nei to tonu o le vaenga. Na o wao ina ina.
e fa I foi yo e a le malo losi o upu matala ai si lunga si nga mai e fa me utau na yo e ai ona nasa mo sila to toa ASEA se ha ufa pe ai le ta yo le tuangai pa wala tatalo mo to e foi atu I Samoa ne te u walu watu sisi ai le o manino me na fai le tangata ele leia le maua a o soifua pea ni te walu watu tai pe o le lile sa le whamasinonga oi foi patu ia le walu watu le tele me ngunguru le fisa vai le ua taufi I ngā luenga whamasinonga whanua masuafa ele utalia le li o atila le tala le Minisita a warto e whaien whamasinonga se I tau settle down mea ia ona to ane role e whai au tō whamasinonga ia la tō ane a whapena I whamasinonga se vai e le se li whamasino na sa tuli e whale atalon tolu e sau e saini pepa fiu e tuli na manu malo mai na ia liu pōrea ia e manu malo sa o mai ai na talu ai le lile sa whaimpule nu fiu e tuli saini le pepa ai o ai le si vai aso ai tu Tuilaepa e whatautou uma on whatautou e whaima whamasino whanua msafa o fea la o le ola nei o le a tatu whamoimoi nai ni tua I ngā whamasino whapea au le mea pia ngai e lo mawhawhau le tatu porkalame o ai le tangata tu la fono ia sana fesuia ia tu la fono oi le foi lau tatu whalongolongo I mene o CEO malo la tau mawhai e whatau matatau le whainga malo ma la tau whatonunga a mai le tala a le tamaitai pāle mia I le tasi le Aoauli o le aso na mai eila na saunua whapāle e ao a e to e fo ia onga ia e ao e po le ono le fiafi te le kabli na sa itonu o le lima le ono le fiafi ai mamuru mai fafo ia saunuanga yo e le fo isa faim fatun sili wa onga tangata poto tangata o te ta uor tangata poto te le ta uor tangata tamai tangata poto o ina fafale a onga ai le o iai le ata o le atua ele ia onga I le ata mai o le atua ana onga I le na tele whaatau matau ina yo le whainga malo o lo iei timni ia no talo whaila ia lea a lea ua tua ia le sivaenga e fia pule ma si taili skaili whahitla ia la auli le manitoa e se whautala ia e a watu le whatonunga a le o lo whaimata I tai o le Taunu'u e toi foi le whanau ia onga ai sau lele mai foi siana ia mea e le ai e toi au mala nisi whaasilisilanga e murmuriana po o aina sasi po o aina se o le alave manino o lo manino lele mo mene o CEO la tou ia na filifilia le malo taluai e fai mata I tai o mtanga luenga le malo te le o loa whaasa o mai au sisi pe a fai e sa o ua toe foi le CEO o whamasinonga ia le tamaitai I Samoa si whaasa mai au sisi pe sa o toe foi po la lava na luatua le toru vai aso la eo peo pea ia New Zealand na whainga malanga te le o loa mea na e al mea papa sola papa si mai ai ave I le Taunu'u e le leifo mai ai nei tero nei tangata si intia si saina si fea mo le tula whaftai tele le whainga malo fau lautou whautautanga I le tō whā ma le uta ua o tō whai aile mea o le whaataunuina o si ngā mai tō fia whai pule la si mai New Zealand I le temnei tō fia
to fia fai pulele te mine New Zealand. Ia lena. O le tangata le ana uloa o le tamaitai. Tasi nasi o pe o ia le pe sa tusi tu la fono i. O leo te avana wa ai tangata pe o tasi le tangata na matua ia me o tusi le whainga tusi fuina ave le pāle mia ma ave fia. Pe tau la mora tarengo ia tele ai Dr. Mulitalo. Ewe, pe o tangata na tasi le na tangata sori tu la fono. Tasi ia tangata pe tu te i le whainga malo o lo i le temnei. Ewe, o le whautuanga lea, ar tātou por kalame. O ta fiu fo mai mei o Talanoa ngai lungo o por kalame isi e tātou lunga i, oe. A le lau Talanoa sa o tua i mei. E le mawhaina manino mei, pe ale toi fo iatu Tuilaepa i Samoa. E wha matala e whawhitauli, le tali o whawhitauli. E le wha matala e se me sao. O le winga o le tala ar tātou por kalame. E ali ia i whawhitauli, na te toi wha matala i na whawhitauli e nā tia. Ioe, a le toi fo ia tu la Tuilaepa i Samoa, e le manino mea ia e alia. Se i longa lava e a fo i toi fo ia tu Tuilaepa e tu le whamasinonga a Samoa. A whai e sao le lilo tia, o ai lea sa Failautuai. Ia, o tatou tilo la iai. A whai e sao o Tuilaepa o le tonu to tasi Tuilaepa na ia whaia. Na laina tuli ese ia mane, ia matula fono i e tolu. Au oi ka fe e sole. Au oi ta fiola e sole. O le halale si tala e toi whai tatu. O le halale si tala e toi whai tatu. Ia oi. Whai mai le fasa le vale e ia te mi sao ai. E le fofo oa e se me sao. Ia oi. Faafetauli o ro i te minei. E fofo lava le faafetauli. Ona faafetauli. I longa e latu tangata na whaia faafetauli. Na te toe tau tino faafetauli. Na fito a malolole Samoa. Mora te minei. Tau te fiu e whai. Tau te fiu e whai. E paure me manei ai. Ia ai, o le winga na lau tala e sa o ele tala le tangata poto na ufai tau ai. Aua tatu te tau mawhai e li liu le meo leola su e tala, ma le fe ave ai tala. E le ai lo mea na maluso i fua malo ola. Ioi, lea le Fasa Samoa le port. Pouring. It's a pouring world. Le lalo langi le tatu te iai. Pe a o ina le ai ni tangata whaitala, ma di tangata tau whaaleanga. O se lalo langi i va, o se lalo langi e le, tatu te le lopa lale winga o lalo langi nei, pe a le ai ni whawhitauli. So ola tatu te fiu i whawhitauli. Tatu fia e fea ngai ma whawhitauli. Ina ua au mai e le atua i ate oe maa uma tato uma. Le maa losi. E mo o mia la tatou le malosi. Ai le mo o mia tatou te talo i le atua. Le atua ai fe esi atu whawhitauli mato. E le ai. O le mea mo o mia tatou ta talo i le atua. Au mai le malosi anga wha le atua. E malosi ai oe, malosi ai au. Wha to a mawhai ai na whea ngai tatou mwhawhitauli. E tau te tatalo lo le ali i alo wha mai a Samoa. Ave esi atu au tau wha leanga ma ave esi atu au ioe. Au le alo tau te fiu te talo fa pena. Ile ave se le atua le mea na ma. Le na sa mo foi. Male la lo langi ato. E se lo tato ma mea. O le matua le fia ola se sili nei ola. Fato a mau a mea. Le file mure ye. Pe a malo lo atu i le ono futu le tu nga mau. Alu le tangata i le mea i ai fo i le ola le atua i le ola le mea taunari ai. Paule na, le fai mai Solomona, fai mai le poto Solomona, i le fai launga. E tasi a le mea tutusa i le tangata le lei, ma le tangata le anga. Lua i lea, tasi lua i lea, o fea le mea tutusa i tangata ia.
O lo whanau mai, ma lo oti atu. Pe te lelei, e te oti. Pe te leanga, e te oti. E tu tusa pau i tatou uma. E le mele. O tatou iai foi lai i mea e tu lai mani tatou atunu. Se tu le mea le manava e maona ai. E loa tele whaale ai se tele se sao oe i le atunu. Una vanga whao whai. Man, tu sina mea ai le manava. Maona lele ai. Ai so ia le filosofi lunga. Mau mai i tatou page fo ie na mai fōringa. Ai fōringa mai e sau e tau mawhai e. E lau mai leanga oisi tangata, leanga oisi tangata. Ai asa ili ane ala sili musa lo leanga, o le ala le tala tatou whai. Ai o te whai atu, aua tu ua. Aua le tu ua si aua mio whai pēa. Aua isa, se langa i vai lau langi. Whai vai, ia o ala mea la matu tara no iei pe atu ua o tau tau wha leanga ma o tau ioe. Atu nei, o le nisi mea o te Talanoa tuai. Vai lo winga na tala. Whai pēa. Whai pēa si aua mio o le nā lava e mana ia. O le nā lava e le lei. Whai pēa. O le whaataita inga tonu a le nuk Talanoa tuai. Ti ngā o mātato. Ti ngā o mātato whai ngā mālore na umatu nei. O e toi wa aila i le mea lea na i le pale mene i asoia. I le tausanga. O tatu toi wa aila le pale mene temine. Le ai. I le saolotonga i tū mai lua. Lau ato a tele le tua ngai le si tū. Pure saoloto temi tua i lunga. A le tau vau a tua le Faafetai. No e tū ta sa e lunga tanta sau. Saoloto. Manuia. O whalongo mai o whape atu ia le pale mia o i le temine. O whalongo mai o whape atu. Pe ta i se lau no tū lunga. E wha se lau maritasi le malo. O whanongo mai o whape nā le pale mia le temine. E se Faleomavaega. Le mea le nau te musu e sola e se tatu porkana malalo awore sa lua me lalo le fala. Nanga lela na tia meia, lela ngalo atu meia. O lea. O le matua fi le mu umma la fai tikrisi a fai pule na iai i le fast food ne yo tau sanga talua. E tasi tang tau tala. Tasi te tangata ngonga mastermindinga umma lava. Tasi atu ai lunga. E o ai minista. Kwa sipi uma. Kwa sipi uma minska. Ngā le kua lunga whailanga li poki whatausanga. Ia, file mōroa. Ai pese ko akasi kurepa. A luatu nei tangata fo ia to whalea. La uri malatu leo o tūla i maritemine. E fesili minsta e mange e lunga kurepa. Malanga excuse lava lea. O lea. Pe whaafe na tū lunga le tuangai. E whaafe ma le tasi le whainga malo. Whea sa wetu la e pamanga meki. Pauan me ko kirkilo i olea. Ko minisi. O anga pule tutu. E musu e manu malo se me lunga tune. Ai le se avanoa. E le se avanoa ave ilisi vaenga. Se i wha leo mai po le anmele mentue. Anmele le uma mai atu sa e lunga. Tuata ino ai eiso le. Matua ta ino. Ai se langa ele whapea Samoa. Ele pule tutu wina whapea Samoa. Whapea fo whapea nā se vaenga o le fasta o e temine. O ese. O ese ai matua inga pulenga ia. Awani o tau whata itai ai. O ese ma le winga whafia pule, ma le pule tutu o mea. Le tu titia le porka lame al si ufonga o le tai au fo. Aisea. Mātou te taritonu. E pei foro i lalo mātou ngadu. O toi malosi le tu lei whapea. Aisea. Po loka ue vaenga ia. E le tapipi. E whai metanga sa tia. Fumisole. Le whainga o le whaira.
Su e alo awala o walu I tonu maua oma. O le matua mata utia o le ngangana Samoa e le Taunu'u lea ua ofai atu ia joe. Talo fae sole. Talo fae sole ia to inga po fea fale a onga e a o onga ai nei tangata sole. Au tele I tai. O mata fo I le whainga au. Ai. Taata sole, taata sa sai, whapea ka fe sole. O le mea nea le whatu tatu programe. A watu ua. Matua fuli e fai. Fai I le mea ngata ai le mawhai. Tu iai la iti mea sao, tele mea se, whapopo iai mea se lunga. O au tau whaaleanga na olo fai. A o lea e fai atu le tatu porkalame. Ta talo mo Tuilaepa. Ia maualo na malosi. A wale na o le tali. O Faafetai o Samoa. O le foi o Tuilaepa. E tu le whaamasinonga a Samoa. Na te toe au ili uma. Ana mea se ia. Ua whapea ili atunu. Tau te misi alofa uma. Ai vaila le misi alofa ar tatu porkalame. O le misi alofa ar tatu porkalame. Ta talo ia e Manuia. Maualo na ola malosi. E foi ia e tu le whaamasinonga a Samoa. E le manino lo meia, tau te feoti atua, o mailisi au ngā tupulanga, nu numi whasolo atua I ilmelea. Eoi. E whawhongwhonga mai nei a uo mane, an me mali e. E iei ma uo na uwa I tutonu, e iei ma pa anga tanta le lei mau te masani. Ale whaia mai au. Eoi. Ta ngata le lei mau te masani. Lau te lo le lei au, lau te lo le lato. No ata lea malota whaanua no tele. Eoi. Ai Taunu'u mai lo martatu malo, ia. Whapena hawinga o tatu porkame. Se tau te fiu e whaalongo musika m whaalongo pese. Ia pe au fo te mea ki ai laura au male a. Te mea ia whawhiloa ia tu I tatu malo lea ua Taunu'u ai. Ia. Soi fo manuia I lau whionga I le li Failautusi o le tatu a inga whai. Ia I lau whetalenga sa laura. Ma lo le whalau manuia. Ma lo soi fo manuia e tofu ale vai aso sole. Masuinga o fonga. Ia e whateleina ro la le leima ro au. Ia I le aso tate whilo. Ia ma lo le soi fo manuia. Le whau o te tai mai le tua ro soi fua. Ia o so ola. Ia a oaina I loa pe ana whape o mai le aso rua ni vai aso. O lo maliliu pe tangata ia I mātou I le nei tulangi. Ai Faafetai le tua le fu te mai lo soifua ia manowola ta te toe felo ia le nei tulafi afi ina ia longo pui ali ia pero tatou atunu va ia o le ta ua le tautua ta ua ngaluanga sila fia e lo tatou atunu le susunga ia po le autustusi le failautusi le tatou malo masani ia vai tasi Vaaaoao Salumalo Alofipo ia fatal famai ia so fa fongar tatou atunu ia fatal famai tatou atunu mal falon Ele I titi lava le vinga o le atuai le whafonga Samoa ia tainane foi lausunga Tuilaepa li o Faafetai su au lo tu le foi ia wa foi le so tainga le ngata ia Samoa nei e whapea foi ia meleke ma le lalolangi atoa e ala lea I le upenga te whailangi le tatu Talanoa whasoa wa foi ni motunga afa o lo o fitunsoa ia I foi ia fuwanga tau ave ngata whainga malo si o tatu atuno tala le tau ia matulanga umana e mwhai lava na vea ia lo mato vai e tatu Talanoa i e whaamanino na ngisi vai liu a o le nei tū la i e whaatalofa atu a talofa atu Samoa e lau whaapunganga ia anga leile tua e mau pe ia lo toa wā ia ngaluenga lo whianga iai so ani mai fo I musi o tatu atunu ia tainane lo au tau tapo inga te talo e Manuia I pe tatou lo mana ia lo so la lo sulu nei aso sa iai fo inai timunga I le o lua tu la talua ia le ni timu tele lo fainta fe ia vai telefoi pe senga fa solo atu le I vai singano ia fa tasi foi mana isi vai masani ai tatu tunu ia lo Manuia lava Samoa nei foi tu la ia Faafetai va lo fa pena foi nei tulangi o lo mato ia pe le vaitau o le tau marulu ia ele o fa pena winga ia o le aso marulu o le aso matua vevela
pe o afia le fitui inga o le tau yo le asola ni o le faisi maruru o le taiao yo ia pe o nei tarana o le tau fengai mai matou tau sanga ni o matou le fengai mo me o mu masani ana tasao mu mafi fa pena I vai taimi o le vai taimi o tau sanga me tau sanga pe tai o le tau ngalomba ni tau sanga mo le whafonga mai o le tatou anu so se vaenga o lalangi ia pe o whamanianga na o lo o le whamai lava ia I nei wa mo le fia le tatou atu ia o lo mali liu pe tangata o le tele o latou o lo maua mai tusa o whamaumaunga o to tele o le iwa se furu lima I le iwa suiva pasene o latou o tangata ili whaia tui ia pe o whamaumaunga na mo le silafia ia le whafonga mai le tatou atu ia o le fo iwa whatalofa mai le tatou atu wa ona nafi e po se taimi o le vaiaso po talatua nafi lea na iai le toe feelinga le palemene ale kapeneta I Suiminsta ma toe reshuffle ia nisi o Suiminsta ia si taamata ia I le navaenga ma le whalolo ia faafetai mo le tapuaʻiga ona e toʻafā lava ia minsta lagolago o le ua tofia le taimi nei manatua foʻi e toʻalima I le afioga ia tagaloa tele pasipoloa peitai ane o loo iai pe o ia I niusila ona o le saʻiliga malosi atonu staimi o luma toe taliu foʻi le uto ia ma iai foʻi sana ia vaega e talafeagai le imo ia a o le afioga ia mangele se kati fiaui lea saʻavea o ia ma minsta lagolago I fesootaʻiga le na galue faatasi ma le afioga I le minsta ia toe lupe pou ona semo ia le ua seʻe mai nei o ia e avea ma ao taumatau o le afioga I le minsta o tupe o le tamaoaiga po o le tupe ia le afioga ia mulipola le lau o toʻalua ai nei la ia mulipola ma le afioga ia mangele o se tasi lea o minsta lagolago I loga foʻi lona tomai faapitoa I tulaga tau suʻetusi ona o le suʻetusesili lea na iai savaia ia tupe lava ale kalesia o le ia Iesu au paia le aso matai ia lea lau seʻe mai nei la ia e vaavaalua fesoasoani I le afioga ia mulipola I ua talafeagai lelei lona valaauga le gatailia o se talavou e lē se tagata matua tele ia ma e tatou te ioe ma talitonu faaogāina ai foʻi lana ia taleni sa aʻoga ai ia le afioga ia magele lea la ua seʻe atu nei la ia le afioga ia laumatia manu e fesoasoani e toʻalua ma niu ava e avea minsta lagolago I le afioga le minsta o galuega tele le malo ia olo fiti vaai ia o laumatia manu launa a o le fetalaiga ia mai ava ua avea nei ma fesoasoani ia o le minsta lagolago lea mo le afioga ia laʻauli le maletoa o le minsta lea o faatoʻaga faiga faiva ia faapea foʻi ia le tatou susuʻega faasaenisi ia faatasi ai ma le stete tausi le malo le lau toʻalua ai lala ua mavaele ina ona tasi ia ma tagaluega lapoa a o le afioga I le minsta lagolago le fetalaiga ia Fuimaono tenina Crichton le ua seʻe mai nei e fesoasoani I le afioga ia le atinuu lona uiga ua toʻalua foʻi lala ua ma le fetalaiga ia lagaaia inā I le tatou MCU e fesoasoani malosi ina ia a o le afioga I le minsta lagolago le fetalaiga ia Faleomavaega lea Titimaea Tafua ia lea lau ua meʻi mai loa la ia galue loa ma le afioga I le minsta o fesootaʻiga ia pea na lau ua pae lelei mai ia lenā foʻi vaega ia toe la o le afioga ia tagaloa tele ia seʻi toʻai mai fanua ia ona faailo foʻi lea o lona ia valaauga o loo iai tonu o le palemene po o le kabinete foʻi ma le latou foʻi tofiga minista Faafetai o tele ilo si mai ia tagaloa tele tele ilo si mai a lea lau o ta ilo atu nei faisi toa tele lau si mai le tatou atunu le niusila pe saʻolea faamolemole leia le toto tele o I latou la ia I faipulea latou o le afioga le taʻitaʻi o le tuagai ia o le afioga ia
ia tangalo tele ia ma tele lopo wa nga ina isi fai pule fo ia len ngase ona ole watu le fono al palmene ono ngase ape ia ole ngase nei ia na isi fai pule na no fai tau atu I le Minisita o le soifua maloloina na fa pe lo si mai fo I le CEO o le soifua maloloina o fa monia le tulanga va fa ia o si mai fo ila fionga ia le ausa le fatunsilio le o soifua maloloina ia atonu ho wa tele fo inga luenga le fa mai ia wa ngase atu ai fo ia le fionga le fatunsilio ia man yo tu sala vole la tu tongi ai tu per malo la tu singa mai nga ia tangata ia tongia na ia tupe oh ia ia no tangata ia e tawana lo tangata ia tongia ia na ia tupe wa ele o mai al malo o mai al tangata ia no ia fata mala ia mana ia pioleta te tari I me ia ai langa piole fia mala mala ia I tatu ona nei tu singa na mai na to tasia tata na to ngelo pasi sena utanga lo tele ia o te ola ia pio to tele na ia to fa ia pio nai ti e lungo si o tatu no ai ole ia ele ia tatu talo ia to e fo ia tu manuia ia male soifua fa foloa ngadira o le vaenga le fa mole pe ua tu malu ia ma pe ua mata ona tu au lafo mai ia le fionga ia atila le fionga ia pulai I le tusi lona lua pe sa lo tusi lona lua al Minisita le ua ia o tu o mai tu au lafo le ia mantua fo ila le we sauno nei lau sunga tu la epa winga tu silona lua ai elo pose lilo o lai lave faisa ili linga e mantua foi lo el committee e faile sa ili linga e matua mai o io le ai ia pilia malefa ia versions lena ave o lava lo ia fai malala o lala ua mautino e ati le afionga ia kule ai e su ina ia tai au mai le mpuilanto e alo ai tu la fon o no le su ina mai e mtua manino ale mena ele ai se e lunga atu o le tu la fon moni e au le wola au le fangota ia a fai su ina le to ina mai sa vai mai to ina mai ia le pata e fa pena fon su e fai pule e o fo ia le fai nga luenga ma lunga malo o le tu la fon mai launga te si ai vanga umama o le nalala ilo ia ona tatou manino e ala ia lea ua le fatautai pe e le afioga I le sui foga fetalai fetalaiga ia Vaaaoao ia le latu komiti lea ia ma o le tala mai ua onu supasene ua mae o le latu galuega toe fasfupasene le totoe ia ma o loo manuia le latu saʻiliga ma ua matua lelei a le saʻiliga o se taimi o I luma ia ona tou faafofoga lea ae fai ai a folafoga le palemene a o loo lelei mea uma Ono winga le se me o sa ilinga ia o liki tua wa le wa vai atu penga fa ilangi le wa yai por kala me isi wa mai uta wa liki mai yai yo tino ai fo I le sa fa foi la tusi yo le ta u na ta wa ya de te wo ai la so fina lo vanga le e le tauana iai ni se auala foi le mamulu ai fafo ona e tele le li'o o le komiti wala foi na fili ia I latou maualuluga mai le palemene ona o le talitonunga e tatau lava ona maioio ia ma tanu ma'i lelei ia saunoaga ma fetalaiga se'i mae'a lelei na iloilo ia ona fai le o le fai'uga ua e lē faia le atou se fai'uga e uma o mai pele tonu le palemene filifili foi le palemene e nisi foi toe fa'atautai a lesi vaega lona lua e ao langa tatau anu tafiofilo mau ia le komiti lea I mea uma lava se'i mae'a lelei o latou faiva ae ona ono faapena atu o loo lelei mea uma malo faafetai I le va le o le saunoaga ma le faalauiloa mai e le tamaitaʻi palemia va o le pe o le tasi le auauli le faapea na fai ai
le le press release ale toma te parimia ma failo ai le aso ia onga ai fa to au mai le whainga le sa ui sa whai ma whatun sili wa onga le ono i le lima le fiafi te lele a vanoa te lele cap na iai. Au lea lai ve vesile atunu whai mai o lea ua le wha a ua wina ia lea ia le vaenga o le tūla i mortu me ta i wha tu e wha extend ia lana karate wha mona mole. Ia, o filinga ale malo awale sa ilinga whatun sili, tūlanga whatun sili, o tūlanga maulunga ia. Ua mai ar kon kalate ale fionga ia masanga, ua mai a. Ua mai ala ile lua masina, ai ia isi clauses o lo whapi iai. A mai a, o na tuu leo lea vanoa ia ila tau e ono masina, e whaasala lau ai ia lea vanoa. O na mawhai lea o na toe tusi talusanga ma ieiso se tasi. E lava ia maonanga waa, ma sila fo iai le pisa si o la toe whapueini. A mai, ia na mai foi la ia le kapeneta, la tou te fili tanganga, ina ia mausa lima mautinoa, o le tamali ilea, o le ala tou ngā lue, mo le tolu tau sanga. Ina ia ua ne mama yoa, mama taloa, ia tau alumanga so se mtanga luenga. Awa o ila tou wea whai nai o Minisita, ia malimalo, e lea ia las whaingta o le ilo, el pale mia mal Minisita o lo iai le mano sianga. E mawhai, o na whaamuta se ngā luenga setasi. O le ia ilunga o le ono masina lea, a wafo e mautinoa o le ono masina lea o le fasala wela van. Pe a whai, wa le tala whea ngai ma le tau sisia, ai a inga kon kalate. O le tila vaenga lea tonu awa e sau noa mai ai. O le a li tui, o le afio le af masanga. O na le pule ia le vaenga le pule le palemia. E le moni na le tatu tu ia le ngana whai usao. A whai or Kovana, a whai President America, ia o palemia whai o Samoa. O loo ia te i la tau, lo ia te ia malka peneta, le pule wha malu ai se matanga luenga. Le ala wa whai le la tau fono, ma wa io ina o tatu taitai. Tatu talia whai unga tatu taitai. Tatu talia. E le ni taitai wha aloa Vale, ia mai le o ni taitai fo i o le ala. O taitai na pili mai, o le lupen wha ia mai le fui tu malo taitas. Le wawe e wha tu tuanga Samoa, ia mao le alavu tato mautinoa. Wala ngā tatau, tala whea ngai le lei lava, o na wha tu langa le lei, e le whionga le palemia, ma le kapeneta, lana whainga malo. E tatau lava na pūlea mai tu tonu le malo, e ua pūle mai tua. Faafetai. Le winga la o le talafuilea le saufisili mo atuai i le li o puleai. O le winga e pe fōringa mai i lautali mai ua tu au lafo i le tusilo na lua. Ona ua na taulangona e se ona manatu mo na finangalo lea e angai mai le malo. O le mea moni ana, tadi file mule na, ua lau o ia mautinoa, e le aise tu la fono e mawhai aina ia toi alo ia. O lona pai mai po ia te ia le pule na te filifili ai ia le komiti a po le whatauteia ia vaenga ia. Le la te pulea ia le filinga lena fili atu ailoa ia le misio ia manisi. O lana talala na ia te ia le pule. Ito tonu o tu la fono. Ele o iai na tu la fono tani nei. La fai lungo le ea. Mai lala iai le pule al malo le tani nei. E ala lana Minisita. E wha tonu fula wai ia le fionga ia pule. Me moni ana mea. O lai le pule lungo le whamsin sili. Ono lai e komisi. E te untu sila fieto o limbar komisi lai e tani nei. O le mele nana mana o ai e fura i ati. La fai san komisi fa pena. Ai fai ati. E lo intu la fono e lima taitai ina ile na vaenga. Mao ina tonua o taitonu. La wala ngona e pule. Wata tau o na usta. O sita i le Minisita. O le Minisita o le fai ia masui o le palemia.
o le pale mia ma le kapeneta, o le pou le na o lai tuai le maota o Samoa. Whaatasi ma le whaamasino sili ma le matanga luenga o le si pou. Ia whaatasi e fo i ma le afionga i le tātou whongwhetalai, sui whongwhetalai, ma le pale mene. Le ala ua ia langona le taimine, e le se pou o tuai, e whaalango langolo na malosi. I le pou le Talanoa, nei le tsau no mai tusi, ala fionga al minsta. O rausunga o le Failautusi o le tatu ainga whaupa. Le alau sila le tamaitai Minisita, tamaitai. Ma o I tonu lepe o le baba I le tunu. O iai se loto tele I le tamaitai e whaiena whai unga ma le toe awe tusi malona tuwa e lua e ta o FIFA masinonga le tatu atunu. Ia, na Samoa, whaima on sai mai. O lo whaima motu mai ia le tatu Auaunaga mai Samoa. Ia e on sai mai lava mai on sai atun ia le toe o mai. Ia. Pena maua mala fisili fa mole va. Fa mole ape fainto e mai tatsili. Io e o le fisili o le lau baba ai fa Failautusi ale tatu vang fa fai I le tamaitai Minisita o fa masinonga. O iai sona malo si e loto tele tamaitai e fai ana fai unga ono I tonu lepe o le ua mata I tu e le Taunu'u I tulanga le fa Auauina o fa masinonga. Io e se ia maua se vai panoa le lei ona toe fa Auauoli o fa masinonga fa nua sofa. Le ase va ai e lau fiona Failautusi I le tamaitai Minisita monon tule mai. Tele o le malo si angalae ave iai e pale mia. Ia na Minisita, iai foi la le Minisita le tatano le Minisita o whamsinonga. E whai ia na whai unga. E mawhai ai o na Manuia Samoa atoa e le na o se vaenga. O sina vaenga le tatano iai o le ifu le ai a tila mana whamasino. I to tonu o le whamasinonga e tau LTC, Lena Entitled Court, whamasinonga punua masuafa, ua na o se vaenga o le whamasinonga. La fo e iai le whamasinonga, le tūlai mai e le fionga le whamasino sili, na fo iai la tau, ala fo e le au whainga luenga, la i le whaatun sili, e lalo fo ia le Minisita, o le te le i omtanga luenga I lalo le Minisita, au la tau umaia, e te tau o na wha longo, mausita ia, le male lenga mai le pale mia e wala I lana Minisita, ia ma o wala na o mea le whape wasui, e tusa umamalo uma I le whaasolonga, I leva enga, ma leva enga, o ai ala se ia ale tui, ia o lona Taunu'u po ia, o le wha vai whaatopetope, ia ma le iloa tua, ia po sisi tūlanga I whain whamasino, ia pe o le tūlanga na o lai ele malo si anga le Minisita, ai tisi la fia, lau sunga Tuilaepa ma le Faafetai Samoa, ma eu le tamali inga o lo iai nei Minisita, o nisi foi taimi, o nisi taimi, tātou te manatu, o le Minisita o le tamaitai, o na peila e fo ua e lo ia, ma I la tau whape e la tau wha ilonga sili atu. Au te taliponu, a tofia ele atua lana au whainga luenga. E reise se tili atu le na. O le tofinga le Minisita whamisinonga tofinga mai le atua. Whaonga iai le fionga le pale mia. Whaonga iai te talo sanga. A tupu mai e tainane I whawhea ngai whata whai taulanga I fia. Ma o Samoa le tunu, ma mala o Samoa fo le tunu. Ulana uta malana tofa, e sa ili le atua. Mai aua lava ne I utu vai tofo se tasi. I le Minisita o whamisinonga. O lai I le pule ave I le pale mia. E Taunu'u ai on tiute. O le tūlanga na, o lai I le pule ia te ia. Ma lo Faafetai. E ma eu foi lava la le ngaluenga sia tamaitai whaatoa o mai le pale mene. Whai ma Minisita mo mua whamasinonga. Ai ma eu lava non tūrei mai. La se sila Failautusi tu tono le li o ai e whaman mole waa. A tupu mai ni pe fea I su engar komisi le sa ilinga mai. O lo I se ma fo le malo e toi fa fo I le whamasinonga whanun soa fa ilona tutu. Io e fa fo I le whamasinonga mawalunga pe a fa pe o le a mo se tonu le lei I su engar o whainei. O le tūlanga ia I le tato malo le iai, o le whai o le mea sili le Auaunaga e Manuia ai o na tangata lau tele. Aisea, o wafo tangata lau tele ia na filia I la tau o nonofo mai nei taita ia le malo. Ma o la tau fo I o Auaunaga le tunu.
o le palemia, o le kapeneta, o faipule, o lātou Auauna le atunuu. Lātou e te tau foi la lātou whaia le mea sili mo lausunga Tuilaepa, mo i tātou o lo whaafunga mai. E o fo ia iso se tasi lava, ele ise se whaatauanga Vale i se isi tangata. Ai a whai e isi tangata e si se tāma manatu e sili ia. Ele sili e malo si ale le atunuu ato Samoa. E o fo ia le pale mene marka peneta. Sa filifilia ele atunuu. Ia lo winga la lau saunoanga leo vesili mai la ili tūlanga lea. A whai e sila fia ele kapeneta mal pale mia o le mele sili mo Samoa. E ta tauana whai le me sili o le tūlanga na. Lea la utato le 11 a mata ia pili e tonu. Au am tuanga te e nai. Matali to nungo tatu tangata. E fōlinga maila e ia ala se mea tuku i lewa i liu. E tatu whaatalia lupe pula. A tonu e leo toi mamao. Ia tali atoa lau fesili lau sua Tuilaepa. Tai. Ona o pe o oe le te tususia me to tonu o le tatolio. Le ministar o whamasinonga uma. Ministar wa onga. O le se tūlai mai o ministar wa onga. Ina ua whaamarolo, ina lana tangata whainga luenga i lalo o lana whainga. Pe o le nai ai lua fesasi e fo i lata whaitau watu i mafungo tangata. Ona o le leo manatu. La se va ai tato minstawa onga ina ufa maroro lana fatunsili. Ia e mana ia lo fasili ai tato to e sisila to fo il tula i mai al minstawa onga. O le minstawa onga o levan pule a onga. Na ui mai te vai ia le te tau sau no mai ai. Ona olon to i fuanga a to potua onga o i tu malo o afioanga e o foi le atunuu e o le pulenga wa onga o levana nga lue ai o ia. O lona winga la whaamtalanga. E tele pulo e tauna tangtanga ia ia mole manuia lau tele fo tangata. Ai muite fo. E te tau fo ina sila ia. I lona tu lana pa minsta. Ai muite lona vāwhenga ia i male kapeneta. Male palemia. Ia maile whailoto la ia se minsta se tasi. Ia filia loa le fono le kapeneta. Fatasi e male palemia o loa vem tai fono. Ia mo na mail tasi. Ia le ufina ngalo mali ale fionga i le minsta wa onga. E whaia le mesili le wa motusia terminate. Ia le Auaunaga asia foi tamali. Ona lona ia foi fatamala. Ia pol tūlanga a le tui tātou wa ai ai. Faafetai whaafonfonga marta tātou atunu i tu e fia lalangi. I le fono tanga ale pale mene na umatu nei. Tula i se tasi o sui mai whaleata na le ta ure suafa. Na ia whaangaina le pili foi lea ia po le tula fono a le sui pale mia. I la fonga whaiwheau. Na ia whaangaina i le upu ioe. O le mele na tō a fie malau fionga. Ioe au tustusi. Na tō ave i le Taunu'u. Ma whaonga i le la fonga whaiwheau. E whai ma campaign. Ioe, whai ma campaign le la fonga lea whaiwheau. E ui ala ina whai mai muri lango. Hape o ti ngana upu. Ioe, o whai si onga na upu. La le wa ai ai tatu aing whai i whaonga ina o le mele. E sa o le whaupunga. O le tō whaonga ina whai ma tō campaign i le Taunu'u. Ia, Tuilaepa. Ele leipe au tali atu i tua atu o le fisili a le fionga i le whaipule o pito nuu leo vai tele. Au a foi. O le tapena ina o le anava tau. Na tapena ele i atoa leo whai o sui whaipule ia po sui tau vai tonu o le tatou ainga. Na tapena mai pea ma le tō spuluana a mata mai ai. Pasor sulu mai ai. A o tua atu o le tapena o le anava tau. Na sauno ai le susunga la o le mali e toa. I to tonu o le palimene le na tatou whaafonga o mai ai. Mai e te ele pili lea? Ia, mon. O lono winga la, mamau i tua. Na hafu fua mai ai se fina ngalo. E mawhai ai. Ona tatou toi ASEA le la fonga whaiwhau. ASEA. Ona tele pili wha mau. Na tatou ui mai ai. Ia leanga o lau sunga Tuilaepa na tatou whanau mai Samoa. A whaila na fuafua mai le pili, a mata mai le tasi iwa lima whaasolo mai ai ono lua tula i mai ila fionga ia mata afa,
le ai se pili fa pe te atuai pe to tongin la fonga fa au e tau fa au no fo no tau si no pa so solo mai ai ai se ha men sui fa fo se ai ele fionga fo i il pale mia se ma vai atu po le sunga ya tu la epa le mea ai le i lava so na tapena le mea tonu ala le winga la utal ele ai ele fo ele ti ngai fo la tato wa se na tua inga o se mea mai le tua yo tato tai e ala fo ia tato talo sanga e tatau ona ve ese e la fonga a faifea Malo, Faafetai, e le se mea foula, o le mea o lewa na Faafetai tele. Ia, o le vaenga o le si vaenga fa mo le lava va ata sia o e malama le ta maftanga ia e tasti de va yaso ia fa to fa fonga le o tatu tunu. Le tio ave la sunga ma autostusio tatu yo e lava le to mai e fa ma popo ai me umane ia wa lava ia le vaenga wa mai le fionga tamate palmia. O le alo na soifua maloloina, o lo tu maupea, lo na nau ta inga, ina ia tula i mai o ia o se tai le lei mo le atunu. Ia, o na lau e fesili mai la, is a personal question, lau e fesili mai ai, ui i lau mai tau, ua o te ofo, e ese le fia me no o iloa, i le taimina a matai na sava vali tatou, e tatou te oi tu malo. Ese le fia me ina ua tu lai mai, ua fail tatou fainga malom tau a matatuai. Ese foi fia me ua o mai le taimi o le luka le folaunga. Mali lava. Ma eu le toa. Ia. Le mau to vai, ma le whaakerusiano o lona finangalo. O le mea moni le na, e o fo i lona tūlanga i le whaaleanganga, te le admiration po wa si tia lau wa ai i taimi mua. Pero tau sila fia le amatanga mai lava sa ia foi tonga la wapinga, fai a lotu ia fiafi matayao, a fiafi matayao, ma tūlanga whapetna. Ia, mai o tele lope fa fian tau sila mai o tu la ila fionga i le pale mia tai stato fai ngā lotu. Ioe, au terminate. O le ufa alua na ia tai ia tatou fai ngā lotu o le tatou anapongi matarsanga ia so fua ma so varaile. Le ngata na tele foi o poma tou te fasau ma to wevai. Ma eu foi le ngana ia fa tasi mono winga loto mo winga tau ave. O no lo FSP characters winga loto la ia o tatou vai atu. O le tai ia mai le tua. Mali. Sa se tela vai tau ono o tangata a ua Faafetai le tua le ua vai o mat fa longa o talinga o le foi ua mato miliu fa tasi ma mai tau wini ua to fia lava le tua le fionga le palmia ia le fionga ia fia me molo na ia lava taimi ele ngata ilea ai sila foi ia i le filinga o lana ia foi kapeneta e ma eu foi lo wofo ile to tonu lava o le Minisita malana ia lava foi tala fea ngai ma le tulangi e alo ai alo na isa ele el telefone ta ilo pena ia sa mate il kapeneta Aoaau foi na te foi la mate o no winga ese foi la no ma paula tu ai ma eu le o vai atu o pei o se paso foi le o tu fatas ese le mata ngo fiema na yo se el tatu sa oi moni lava tele yo luitau tele ia ngalu e ono fatitoto ia e o mai o fatisina mafua ona lava o tatu tarsang o lo tai mua pele tu o lo tu ia lo tatu matai e pui tatu mai ngalu fatitoto ia le tu e ala te inga la fionga to mai tai pale mia o lo na ia lava nei taimi malona valaunga Faafetai tele lo fionga de Failautusi, te tele va lo ftalinga sa le aula. Le hartu langa o tamau ainga o tatou nu. Le fua mai tangata ua taungata le soifuanga. O lea lau sila iai ia e pei feso o tai ma le tapenanga le whainga maro le timni tapena le loto I fale o lau ele o tua fale ia ma le ngata I fale e le toi e oi e le tatou lea le tūlanga o lo iai le tamau ainga o le tatou Tuilaepa manai ai o lau saunoanga
e te whaatustusaina lo mātou vai mo lo mātou mativa e ala lea i le si tanga o iai ma whaatustusa sua o i Amerika. A whai o le ki lea lai o na si itia ia tau o loa o no suau. E ma whai whailan si uma ia maisia o loa e o le eleni o le Samoa ASEA ona o vaenga ia o lo nga osi mai fafo. Ona momoli mai le Vaaaoao o mai tutu i lea ma elea wafu ma le wafu tau whaaso soa i tonu. E le whai o fia ma si itia i fo i tau o na fo i Auaunaga. O lona winga, e lea se si itanga i tono Samoa, o si itanga o lo o awhaina, i le lalangi atoa wa, ana o whaalongo atu e saunoa mai matuapa ua tau pensini, no la ngona le whaanonoa, lona winga ua mai le ia le tamao ainga Samoa, o no whamatamala o whainga malo, ai le ai, o la fo te wa ia tu le tau Australia, mani usila la fo i lunga la tau pensini, o lona winga la, e lunga lo pensini, i lunga uma ma tau isi o loa, a o lo o le lei atau o lo i nei o wala e maua le unu, maua le manioka, whapea talo popo vaenga uma whapena, e o foi la whainga maumanga, ua tele a inga, tele nuu o wa i atu le angai, e tutole koko, tutole popo anu nafi sa whaile fono tele lava, alo exporters a Samoa atoa, ntai tai fono i foi la fio ngai le Minisita whato, anga le sunga ya lau le male toa, ia vava aluai male fio ngai le tatu CEO, por whato msili, yonga ya tila kono ia mau i foi lana tato i loai le tulanga alu le lei o le tamao ainga ala u loai e si tia tu pe tu ina tu fafu le fo wo ele pa poponga ina wa fai foi sau no nga se tat lo ia i foi le va sa fa pitoa lava mai a wa ia va tu le ia a tato ia wa nga i foi le lunga le ia tato le va tu i le wafu le ai e tele va ai o mai fa ngota ia mau foi tu pe a sio tato wa tunu ia mfaso solo to ile ngata ile le foi lan toi fa popo mai nisi exporters e fe so swani mu le la una tu loa le ngata ya Amerika e fa pe fo ia Australia New Zealand pang ia po tuila o lo le leil tama ai ngai tato yoe o lo yai va en o lo tangata o le tatu te lon ma fuanga a tonu apa o mai foi pensinia Amerika no po foi pensinia tato mo va mo lo silafia e leo tutusa Amerika le tatausanga mo monsau ni ma te minei te le si tanga mai o soi fona va ma le oranga le tau te iai e le se te mia so muri e me tau te alwa lua ilu o tupanga ioe pe o mena na o ina yo tatu tangata ioe langa o mele iai pe foringa mai e la fore ururu o ile malo ma fa pe o tau ngatar soi fuanga ona ole o pulenga fo o malo o lo iai te minei ia Paolo ua tanga mai ona o le tataimi. Ona o le tataimi te ua mo te whafosei tolu malo sa whatanoina nei e fiafi. Ia pe o le lunga ia te oe le uso ia. Ia o le ase vaenga o le tatou atunuu ta penanga o lo iai le te minei ele i o iai le malosi o ni fesili o e sila fia te tau o na sila fia le tatou. O le tala no wharongonongo tu iai ana po ua mo le tapenanga lava lea o le lua se lau afe ma le miliona. Lea ua lua se fulu lua se fulu ma lua i tu malo na ua mai a tapena. Ua mai a tapena o latou ofisa ma o latou tangata whainga luenga. Ia ma whailoa mai lea wha ingo tangata ole a maua ngā luenga pe a toa le lima se fulu ma tasi. Nā sau toe whaalau roa wa me patino le tatuwanga whau whai. Ioe molo whaalau loa, fia ni tu malo o ready li te mine. Faafetai Tuilaepa ua e fesili le vaenga no mana o e fa umista taimi. Ona o le steering committee leo te le matou te ngalue ai. O lo te kono e le fono la lefta o matunei tai la fionga de palmia. Ia o le palmia o le fionga sui palmia ia fa pe foi le fionga ia laule le male toa o le fionga ia Tuilaepa o semo ia fa pe foi la fionga ia mulpola. O Minstana i fata mal palmiolo iai ia masui o le tunu e tono le lao te iai tonu le vaenga la lea ona o leo tenga lue mai o le Plestene o Society la fai patoanga mai e sa o le altonu le tala le na ai o la iai le si se fulu o la wai tonu ai le i umatu la tau pepa lono winga le to tele ni vaenga le vatua la tau pepa i tonu ono iai nai makuanga
e ina I mafuanga wa lai ona whaatuatuai. Ia ma I to tonu la le vaenga le e sauno mai ai. A whai e tolu tangata whainga luenga. I le tūmalo tangata ia tutongi tosu whaafe ia whaasolo mai lusfulu whaafe whaasolo mai skulu lua. Ia tolu la whaatele 5 sumatasi. Io peu se lau 5 tolu tangata whainga luenga fōu o la iai. A ole manai ala o whainga luenga. Tangata ia no nuko tūmalo. O la leo mai se lau 5 tolu nei e tumu fua I fua le taulanga. Nga lia la. Ai tula la iai le fua fuanga le malo le iai. Wa tuitua o tangata la ia e o whaatau o loa. Anai tangata fo I tūmalo. Wa fo le whaonga le tupele mata milo ia. Le tupele le whaonga wai. Ele mawhaina saule tangata la I whale alupo. No fo atu e pia mwhaila nga ruenga Fasa. Ele mwhaina saule tangata la isi umu no fo atu I pia le ai. E Fasa. E te no fo a oi lo tūmalo mawhai au nga ruenga. To tonu de power ina alua na tupe whaatau ai mea ai tu lou. Ia o anu. Io e afa pela tolu fa lusu fa marsfulu fa lono winga fits fulu afel tu pe ale tu malo le tau sang la fa alu ai le ngata ile e maua alauni ai la tau ia to sfut fa ASEA la fa pule tu pe ai ta milo e tono le tu malo tamil milo le tu malo ai le tau li ai la le miliona le la nga fa nga tu la batu la moli tu malo ia silsilane la usunga Tuilaepa ona fen tu puna mea o le tele tangata whainga luenga le tūmalo e ave le tūmalo e nofo ai whaonga la toa la tau tupe ma tina e aia ia ngā luenga le ngata loto I whale wha male tūmalo to tō talo ia wha fo I tua I ngā whaatoanga ese ia e maise le whaonga ina lau whaiwhaiva ma sosuani le tasi a tilia ia o na tupu mola ma tele ai o loa le ngata mo tau mafu food security ai wha pēr a tele ia na whaatau atu le ia o tau le tūlanga tonu ana I o le sila vaenga mo lu silfia le ala o se mai nei la le sunga I la aulian maletoa e le vaenga ma le afionga I le loia sili ia whaatasi me se tasi o sui o le atunu I tutonu tonu le komiti le o la tau lo leo la afili ina ia lesi fo I la vaenga lea I mawhain sosoani ina ia mausali lava o la tau a ia e taita ina ia so si tu malo ia mawha maonia galuenga fai I tu mano te tasi. Ole matua mautu le leo le vaenga lau sunga Tuilaepa e maise le whaafunganga Samoa. Ole mitanga na I lo loto. Ono leo le ainu I tu malo. I tupe maua le malo. Ia le ngata I leo le ati na e fu le tu malo. Awana I toi mativa. Ia peonge pe fia tau mafa. Pe fia inu voices. Esel mana yo ifu fuanga tu ma. Ma lo Faafetai va le uta. Ia tu ia vanoa o ani mele yo o ia Talanoa. E te silafia mo le nofo silafia le atunu. Ia, le awa no le wha mole. Faafetai, o le terminei, o lo matou ngā lue whaatasi fo I ma le tele lavo a fionga I Minisita mwhai pule. Mo le tamu whainga ia matuati na e a whatoanga. O le me moni na a whai e te silafia I eise Minisita sa le iso na maumanga. Le utofu maumanga o ma Minisita le taimi nei. O le fiafianga na I lo loto. O no lo matou ngā lue. Avetia pula molea ia mai mea to a whape maua ia le esi pito le mwha solo ia ngā lue whaatasi le foina ave iftua le 5 afe o koko le tasi fo I tu malo ia sfulu afe ave lesi ave fua ave fo inesi sfulu afe lesi tu malo ia maua pei o whai whaatau vanga fo ina tupulanga a whape ave a se fulu a se lau a maua se lau le a inga tuto leva yaso ma leva yaso Faso solo tu. Yo se lau na umane maule si lo se lau faso solo tu ina ia mautinoa o le whaonga o la tu whatoanga o whaonga leo ele mo whatoanga o le tūlanga fo ile hani tasi le vaenga o lo alu ele atu na ile taiminei wa sosoani fo i ele tatu saffron e whamatu unisi se leni mo le atina ina o tatu langomeli ina ia lava sumalie e vai ti le suka tangata e fa ngale sumalia te tau le mai le balango meli e ma wele manu awana to yele to mawalunga pol suka le fa pena tele tina le o nga lu terminei la suka wa te vai
o lo no wingo le hani ya le te fa nga ina po la mo le o lo chino li Tuilaepa Fori na le arta Talanoa e te whapena. Ia, whawtetele, ia tō e leuso, io e pe au te tau soa e le iai i tā upu mta le whai. Ia, o te manatu leua tā o marisi ui, o le tā Talanoanga le nei vaenga o le fiafi. Ia, maia le finangalo e tō whamai le tatu o Taunu'u, ia mo se tō e saunoanga, o whaumata ele, man whalualo. lau sunga Tuilaepa na ma Talanoa fo i masita wo fo yo le ota pe o i Washington Seattle yo fa tu so ina fa ina so lau au te vala au mai ya mo buli ato no pa lau sunga le ota Strickland ya ai mai to ina le ye silia lau au le LA Rams na uma lo fo i le tau sanga ya lo fa tu tele fo i tatu au fa fonga Samoa fe lava le tu langi o lo mo mai ai ia le ma ua fo i mo tunga afa ma sunga Tuilaepa ia malo mo fa fonga paulea ia le asas faiva ma se mau le foi se Talanoa nga wale tau tamali i lau fa fonga o to tau tai sela na tu ia mo monga ina ia tato mulu au foi fatasi o lo pito va ia ale ananisi le puna nisi tato fail metile au ona ile tua ia fa pen fa Manuia ile tua i so tato atu Samoa fa Manuia tele le tua i lau sunga Tuilaepa lo tu mai foi tainane foi ila to pulenga fa tai mole fa tupu finangalo ina ia Manuia Samoa e ala ile tautua ale tatu wala leo ia fa perfo ia na fa Manuia atu i fa fenga malawa taulan lo mau mai nei po kala me fa tai la o tota po ia talo wa sao ai mauli le sa ko la o Samoa wa mamau atu ai fo ini ngalu po ni fa furi fa ia e o fo ni matangi wa mata fo in tau mo watu e mafua ono le tua e ala ila to fa tu ina tau ia o stala le monu teleina le leia ya soifua Whawtetele i lau whionga le Failautusi, ia po lau whatalenga sa raula. Le aise me sili ma le ola fia. Le aia se isi me sili rona nei whapena fo i tonu o tatou atnu, tonu o tatou ainga whai, tonu o whainga malo, o le alawa le titele mai o mea me fetu le ni mai me ono sa tia li soifua ma le ola. Le aise me sili ma le ola fia. Ia ma whatasi mai ma le nganga o le tua tautoro ina o tau whaiva mtiute, mo le tele atu la nganga Faafetai, alofangia le atua o whaiva. Alofilima o tapena ina tonu malo Faafetai, pe o vai, te vai malima, ia le tatu ainga whai. Te vai mama, te talamo foi, ia mai te tali ti ngā o le ngā luenga, whaatumu pe le atua, ia le anga le leilo soifua, whafua lolo wola. Ia mo fo isa va no te tula mai o le fai pule lunai ai mo ni lava te mi fa ngai no o lau ftalenga va e fai ma autostusio tatu ai fa fai ia fai au na ai tatu te fero i le vas fo mo ni lava so mo tatu nga Faafetai ia e tusa o lo fa va no ino ro temi ia mo le tatu por la masania so ro te tasi mo te nei alo fatelatu lo fatu de tatu ainga lo fatu te pa le mia marka pineta ia mai se o le uso so ifua mai Manuia so ifua Samoa so ifua Tuilaepa so ifua ia e ele manatu le ua mai ar tatu yo e tolu tatu fatar no ngale nei afiafi ia o le vi inga fo i le tatu tua ia o le malusi mfai ai on tatu fatar uina ia vaenga o le tatu por kalame ia ai mo te mne te tonu le ua ngai yo se taspese to vai ia ta fa water vai muli lo tu mo e peselea ni o Jerome Gray na te tapena ina la mato loli peni amina smela fafo Samoa e matalasi ua si o nia ele sami ona tu maunga lanu lau ava Fia o tanata ma usamo ala
Samoa e malo au fatasi. Kulata oe I le kueta e mawhana whana foi e le vevela so se mea aua le popole e mamulu mai I le wha mole mole la Samoa la Samoa ea le atua o wha mai e monile le aolo malo talilangi Samoa e malo au fatasi. Mali e toa ua malo tau nai upu whaala e au te maso tatai au Samoa lo tawai a sao la Samoa la Samoa ea le atua lo whamai e moni lea le aolo malo talilangi Samoa e malo au faatasi lau Samoa e atua lo whamai e monile le aolo malo talilangi Samoa e malo au faatasi Samoa e malo au faatasi. Talafalawal si fongo le tai au fou mai e pia mana tamua ile nei fo iaso. O te pena i ngā ruenga mō le vavai e se ina mai leo mana o ngā tautupe o le palemene mai le malo po le kāpeneta. O nā tā penanga e au fia ile sa ilia leo se tangata poto whaapitoa e nā te whaia suasu e ngā mō le palemene o Samoa i le tā vavai ASEA ilea mai le pulenga po le kāpeneta.
O ana pōle ana whaamatua nei pepa mo le tau fonga, e le sili atu le 5 wafeta la e whaatinoa i lea ngā ruenga. O le tau sanga taluai na tanga ia i le pūlenga o le whaatuatua i le tua Samoa tasi po le Fasa. E se whainga e tūtu o tasi ai le whaatupenga o le pāle mene mai le malo, e pui ai le tūtu o tasi o le pāle mene. I pepa o le tau fonga o le sim tafa i o i fōu o le vaenga lea, e au fiai le tā pena o Talanoanga, ma whapaanga e pe umta ngā ruenga, ma isi vaenga tāla whenga i a sanga sila fia atili ai, tau o manga mga ruenga whai al pāle mene. O le lipoti ma sa tā penanga whai o le tau fonga, o le atu ina atu le fonga whetalai o le mota, ma le pūlenga o le ofisa sili o le fono whai tula fono. Wai lima o leo le mata upuna o sofa ia i se isi le ofisa o le fionga i le sui pāle mia il Vaaaoai. E pe on tali mai i le sui komsina o leo au apa au longo i tino Filipo na ua fsilingi le Geopolencia. Pe tai o ta ue le fionga sui pāle mia tuala Josefo Bonifacio o stasi lavo le au fai ngā ruenga mai le o tue fai ngā ruenga. E le ngata ina ia tau tino lana soli tu la fono e na maua lava foi e le mea poeata o lo o iai to tonu o le ofisa le ngā o ioinga. Ai o le mta upuna li poti i leo mo wha maunga man wha tinongo le lato foi ngā ruenga. O sa wanga whaasanga i whanau talavou ua o se mata whaioi whai tele lea tangata uma ai mai sa ilama ini sa wanga whaalilo lilo. O tunga lunga ma papolenga na o le pulenga o le tō manga moe pua ngā tia le vai sanei. No la to avatu ele mata upo se sa wanga whaasanga i se atali ina tuwane i lunga o sota inga tele vavave. Na fsingela o le Geopolencia pulenga o le tō manga moe pua ngā tia sa la tō ngā yo inga o whaia i lea i tu a inga o whaasalalonga peta i o ta uele sui o le tō manga moe pua ngā tia ele i o atu silipo tialo i o le mta upule nei ai na o ata na lafo atu. O ata o lo o ata ngia i se tama i titi pe ono tau sanga le matua o lo o sao wha i lunga o se no foa i lumo le ta Vale ai sai whaatasio na 5 amata mai la loi fōna tau awanga i tu 5. O le polenga o le tō manga na la tu o vatuai le mta upul nei po o ata i le ofisa o leo. Peta i o ta ua fo i le tō manga eo o mai nei e le i o ane lava se tala i sa ili ngā leo. Ele Manuia fo i tātou tau mwhainga so ta i atu sui komsina o mtanga ruenga i se Taunu'u o le lātou suenga. O lo whaawawa i pēr o na tāpunia ngā ruenga whai al whaamsinonga o whanua masuafa i lalo o le whautuanga le Minisita o mtanga ruenga le fionga mata mua vasati pulu whana. Ina ua maona ane le whaasalaunga le Bristene a mata Vaaaoao mta upol whaamsinonga o whanua masuafa i le asonga fuana te anea sulusu tasi o Februari. Ai olo o whaia iai suenga wha apale mene i tu la fono e tolo LTA lua o lea na amata wha mamalu i lea so 15 o mati lua o tasi. Au tali ai le Taunu'u o le suenga al komiti. Ai o mai tawina le Minista. O le tofinga Bristene o le whaamsinonga o whanua masuafa o sui Bristene ma isi whaamasino o le whaamsinonga lava leo whanua masuafa lea na whaia i lalo le tu la fono LTC tasi vavalutasi lea ab ASEA. Na whaleau ngā ina umai lava i le aso lea 15 o mati lua o tasi o le taimile nāna amata whaau ngā i le tū la fono fau o le LTA lua o ilo na vaenga ono fitu puipuiono. Na toi whaamana tuatu fo i le Minista i le Bristene o whaamsinonga o whanua masuafa. Leisi mata upu e winga i le whaasalaunga na saini i le Minista taluai o whaapea tua i amata whaau ngā isi vaenga o le tū la fono lava lea le LTA lua o fa tolu malevanga fa i le aso mua i anuari lua lua. O le whautuanga na al Minista o iei nei maisi mau mafuanga ina ia whaatali ai ngā luenga al whaamsinonga o whanua masuafa a e talia suenga al komiti whaapale mene o whaia. Peitai, i le taliana le fionga le Bristene o whanua masuafa o atangi ai le whaatawanga Vale i le sila fia wha le tula fono o tangatolo o whautuaina le Minista ai maise o le tula fono lo o Talanoa atuai. Peita il tusi le fionga le Minista o le aso 15 o Februari lua o ta uai o le fionga le loia silia le malo na ia fesilingia o le loia le na fa al fa vai e nate fautuaina le malo ma le fionga i le ao le malo. Mo le taiminei ufa Auauai on tapunia pea ngā luenga al whaamsinonga o whanua masuafa se ia mai a ngā luenga al komiti wha palemene o wa ili ai e se senga
o kopi e wha o le tulafono o tā uailunga ma i lātou o lo o aafia i le wha ese-eseina. I talana tamai o le pepesi o siamo le koviti Amerika Samoa o tapuni ai nei mo tuitutuila ma Manuia talumai le se fululua i le poa na po taimi Samoa ma ASEA atu i le lanu mumu le mawalunga o le lamatia o le territory ua iai nei. I li poti mai tutuila wa iai tangata o ainga i fafo mai o nofanga whaanofo sea wa afia siama mai le tala nei a Amerika Samoa o Tauai o le malango i anuali lua sulfitu lea na PCI le tangata whainga ruenga lea ma afia atu ai tangata e to fitu o lona ainga i le siama mai sa watu fo ina tangata i le lotu ai o le whaasilasilanga a le fionga i le kovana o le territory lunga o le KVC KTV i le pōna pō le fionga le malu pele timaunga a matatuai i le se fululua i le vaveao taimi Samoa na tapunia o le maloma se vaenga o pisi nisi mo le vaiaso a o mata i tu waita o manga o suesu enga whai al mtanga ruenga o le soifua maloloina. Si fongol tai au fau mai e pia mas wha o popo ngai le aso a tai au e manuia ta ulmanga o le nei fo e fiafi. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i Tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o Aoauli i le Rupios Junior Market i Tonu ore ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 522 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Vale pepe se ne ima Afifi malu o le tama Vale lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala Ngā pise angi so le ngā reo Sofia aile le maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia leo kako nye ia tunu. Ia. Ki kausi la fia se whale mo i. O le nafona tawhala awa tui au. Peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupios Junior Market. I tatonu ore ai o Long Beach. I le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa. Matanga ruau. E wha maria ino lo whina ngaro malo loto pia e a fio atu matana atu au. Ili El Rupios Junior Market. Ili ai o Long Beach. Pe vala au le telefoni o le lima ono lua. Lua Fafitu, Tasi Iva, Valu. El Rupios Junior Market. Ia, o le nā Samoa tō whawhunga mai o le whaiunga nā o tatu whasalau whapisinisi. Ia, mō le sirafia o le tātou Taunu'u. O le Auaunaga nā le Rupios Junior Market. Ia, o lo o tautuaina le tātou le tātou Auaunaga. Ia e ala i le taumawhai e tutongina o tātou pili mō le silafia pea. Le mo le tue fo i le nganga Faafetai i le fo i tautua me le Auaunaga. Ia ona o rātou manatu mai e whesoson mai i le toinga o pili le tātou le tio. Ia o leo manatu o leo tātou pa i mai le si ui. Tātou i le vaenga muli o lau tautua mo o e Samoa. Ia ona whapea tue le martala Manuia Tele.
I lau fionga te matai pāle mia, ma le malu o le tātou kāpeneta, ia malu o le lau fionga i le te tai o le pāle mene, lau fionga i le whongwhitalai, ma le sui whongwhitalai, lau fionga i te tai whono, fionga fo i le tai tai, ma le sui tai tai o le tua ngai, te nane fo i le whainga malo tuila manua. Ia e, mo le atu o mātua alo whaanga tele, ia manatua, ia tai tai, ma le alofa alo tātou o tunu. Ia te o tau le alofa ia Samoa, ia o na fili fo i Samoa ma le alofa i nisi e moni le alofa i lo latou o tunu. Ia o na tangata le wata i ua tali mai le latou filifilinga, filifili ai o tau, ia ina ia manatu o le alofa lava e lautua i ai mea uma o le soifuanga ma le ola. Me lea ia mātou te avatu lava le nganga maulalo, ina ia maua pe o tau, ia maua re to file mu i o tau loto mwhina ngalo, ia whape fo i o nou tau tai ai Samoa i le anga tonu, ia ma le mea fia sila i ai le atua, ia ma whamani ai le atua i ate o tau, ma o tau ainga o tau no foalo, ma so se vaenga, ia whai wat whape nā, lau porka lame Samoa, oni ngalo sau ASEA, tato uma o lo i mo le ASEA, le vaile o le ASEA, ia wala au mai i le telefoni 5 tolu fitu o no lua. Mo Amerika, tolu fitu 5 tolu fitu o no lua. Mo New Zealand, o le o tasi, o fitu 5, o no 5 o no wha. O tasi, o fitu 5, o 5 o no wha, ia po le o tasi, lua i valua, tolu ono o tasi, te whafonga mai, o tasi, lua i valua, tolu ono o tasi. Ia, o na whai watu rea whapena mana o proklame mo o Samoa, whaftai tele, ia le mafna. Au whea fo ili me o le atuai lau whafonga mai, le atuai lau ngana e tusa o lau whafonga, ia whamaruru atu. Ia, o te la, asosoatu vai malu puenga, ia, o na le mualama le vao i le tau lautu o ona, ia ili tartununga tu e sau fui malama tatu filo ili aso tai au, o tatu proklame, tau te iae, le o nanga tiu te mawhaiva whea ngai mana fionga, ia taula papa, a futiti masina, ia maritatu porkala masani, i o le mapu mai i whale nei, sao ni ele i o whaitete manu, sa ngala whaitete manu, i o portatu porkala mumana mo le aso tai au, mo le aso, mai ala utautua mo e, ia o le Auauli tatu porkala me, e le sunga le whawhengainga, ia moe ngā ngongo, tamasese, ia mare tatu porkala masani o le tau longolongo pe amai a lau tautua ni nei tu la fiafi mo te minei ia whaasoifua ma ia Manuia sa mole atu nupele. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust in thee.
Samoa e pele oe isi o ufatu ole a se mea e ao na fai e Tautu'ai mo oe o se sae masisifo e tasi o Levi na lea i le lagi ai ngā Manu'u tai tasi tu mai lo ao tapepe se fatasi Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa and God we trust.